Чӑваш хӗрарӑмӗ, эсӗ чӑваш ҫӗршывӗн тыткӑчи, эсӗ чӑваш ҫӗршывӗн ҫирӗпӗ, эсӗ чӑваш ҫӗршывӗн тӗрекӗ. Санӑн хастарлӑху, санӑн паттӑрлӑху, санӑн ӑсу, санӑн илемӳ умӗнче эпӗ ҫӗр-аннем патне ҫитичченех сӑваплӑн пуҫӑма таятӑп. Чӑваш хӗрарӑмӗ, эсӗ пӗр вӑхӑтрах юратнӑ анне, ырӑ кукамай, ӑслӑ асанне, маттур аппа, чипер йӑмӑк, кӑмӑллӑ мӑшӑр, ҫепӗҫ те ачаш чун савни те. Мӗн чухлӗ иксӗлми вӑй санра, мӗн чухлӗ черчен сӑпайлӑх. Чӑваш хӗрарӑмӗ, сан ывӑнма пӗлмесӗр ӗҫлекен аллусем ҫӗр пек хытӑ та мамӑк пек ҫемҫе. Мӗн тӗрлӗ ӗҫ анчах тумаҫҫӗ-ши вӑйлӑ аллусем кун каҫипе? Ҫулла-и, хӗлле-и, кӗркунне-и, ҫуркунне-и, шурӑмпуҫ ҫути кантӑкран килсе шаккичченех тутлӑ ыйхуна татса, ӑшӑ вырӑн ҫинче ачашланса выртмасӑр ӗҫе пикенетӗн. Сан ачаш та ҫирӗп аллусене тав туса ачашшӑн чуптӑвас килет. Эсӗ пӗр-пӗр ӗҫе ӑнӑҫлӑрах, лайӑхрах пурнӑҫлас тесен ӑна мӗнлерех тумаллине малтанах пӗлетӗн, витӗрех курса тӑратӑн. Чӑваш хӗрарӑмӗ, эсӗ чӑн-чӑн пурнӑҫ тӗвви, эсӗ пурнӑҫ тӗшши. Санӑн янкӑр куллу шӑнкӑрав сасси пек, санӑн таса та ӗмӗтлӗ куҫу икӗ ҫап-ҫутӑ ҫӑлтӑр пек. Санӑн сӑн-питӳпе ҫут уйӑх та, сар хӗвел те танлашаймаҫҫӗ. Сассу шӑпчӑкӑнни евӗр. Эс юрласа ярсан санпа пӗрле ҫунатланса юрлас килет. Санпа юнашар саркаланса, акӑш пек шуса ташлас килет. Эс тӗрленӗ асамат кӗперӗ евӗрлӗ чӑваш тӗрриллӗ кӗпесене тӑхӑнса ҫӳрес килет. Хӑнусене те чыслӑн кӗтсе илсе кӗрекери чи чаплӑ вырӑна лартса хутунӑ кӑпӑклӑ сӑрапа ху пӗҫернӗ шӑрттана сӗнсе хӑналама пӗлетӗн. Эсӗ тума пӗлмен ӗҫ пур-ши чӑваш ҫӗршывӗнче? Эсӗ ҫӗвӗҫ те, эсӗ тухтӑр та, эсех предприяти ертӳҫи, эсех вӗрентекен, ҫӑкӑр пӗҫерекен, сутӑҫӑ. Арҫын тума хӑранӑ ӗҫе пӗр хӑрамасӑр тытса тӑватӑн. Чӑваш хӗрарӑмӗ, эсӗ ҫулӑмлӑ шухӑшлӑ сӑвӑҫ та. Сан сӑввусем юратуллӑ, вӗсенче пурнӑҫ вӗресе тӑрать, кашни йӗрки сывлать, вӗҫет. Тӑван ҫӗршыва та, аҫу-аннӳне те, ачу-пӑчуна та, тӑванусене те мухтатӑн сӑвӑ йӗркисенче. Арҫын ятне вара ҫӳлтен ҫӳле тӳпене ҫӗклетӗн. Санӑн юратӑву, чӑваш хӗрарӑмӗ, ҫепӗҫ, илемлӗ, ачаш, питӗ туйӑмлӑ. Чылай чух хӑвӑн ҫинчен манса пӗтӗм шухӑш-кӑмӑлна, тӗллевне арҫынпа ҫыхӑнтаратӑн, унӑн ырлӑхӗшӗн тӑрӑшатӑн. Тавах сана, чӑваш хӗрарӑмӗ, пуриншӗн те. Эсӗ ҫавӑн пек кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ, тараватлӑ, сисӗмлӗ, туйӑмлӑ, ӗҫчен те вашават пулма пӗлнишӗн. Тавах сана, чӑваш хӗрарӑмӗ, хастар та маттур чӑваш хӗрӗсемпе чӑваш ывӑлӗсем ҫуратса ӳстернишӗн, вӗсене тӑван чӗлхене мантарманнишӗн. Эсӗ пур чухне, эсӗ сывланӑ чухне, эсӗ ырми-канми вӑй хурса ӗҫленӗ чухне, эсӗ хӗвел пек ӑшӑтнӑ чухне, эс сиплӗ ҫӑлкуҫ пек тапса тӑнӑ чухне, эсӗ хӑвӑн ачусене чӑваш пулма хӑнӑхтарнӑ чухне, тӑван чӗлхепе калаҫма вӗрентнӗ чухне, йӑла-йӗркене малалла тытса пынӑ чухне, тӑван ҫӗршыва куҫ пек упранӑ чухне, Мӑшӑрупа, юманпа ҫӑка лартнӑ чухне, тӑван тавралӑха упранӑ чухне чӑваш ҫӗрӗ нихӑҫан та пӗтмӗ. Вӑл вӑйланса, ҫирӗпленсе, мӑнаҫланса, ирӗкленсе ҫеҫ пырӗ. Эсӗ, чӑваш хӗрарӑмӗ, чӑваш ҫӗрӗ-шывӗн ятне-чапне пӗтӗм тӗнче шайне ҫӗклеме пулӑшатӑн. Ӗмӗр-ӗмӗр сывлӑхлӑ пул, чӑваш хӗрарӑмӗ. Ӑнӑҫу та иксӗлми телей сана, чӑваш хӗрарӑмӗ. Аван-и? Пирӗн килес. Юратнӑ кураканӑм, паян та эпир санпа пӗрлех. Чӑваш Енӗн искусство ҫыннисем кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ӑна эпӗ, Альбина Юрату, сӑвӑҫ ертсе пыратӑп. Кӗреке хуҫисем вара яланхилле паллӑ композиторпа Анатолий Никитинпа, Унӑн мӑшӑрӗ, Раҫҫей вӗренӗвӗн хисеплӗ ӗҫченӗ тата Эмине ячӗллӗ преми лауреачӗ Надежда Никитина. Вӗсен юратнӑ хӑнисем паян Пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк халӑхӗсен Нежип Фазыл ячӗллӗ преми лауреачӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, 30 ытла кӗнеке авторӗ тата 300 ытла юрӑ авторӗ, эпир пурте юратакан Раиса Сарпи сӑвӑҫ. Паян эпӗ те Альбина Юрату вӗсен хӑни. Мӗнех, паян та юратнӑ кураканӑм пирӗнпе пӗрле пул. Пирӗнпе пӗрле поэзин вӑрттӑнлӑхне тӗпче, сӑмах ӑсталӑхне итлесе килен. Эпир сана юрататпӑр, ҫавна нихӑҫан та манса ан кай. Пӗрремӗш ыйтӑва эпӗ Анатолий Никитична парасшӑн. Анатолий Никитич, пирӗншӗн кашни ҫыншӑн Тӑван ҫӗршыв вӑл чи ҫывӑх вырӑн. Раиса Сарпин Чӑваш Ен сӑввине мӗншӗн килӗштертӗр эсир? Ҫавна куракана пан питӗ тӗплӗн каласа парсамӑр. Чӑвашлӑх теми маншӑн вӑл чи тӗп вырӑнӗнче. Яланах пулнӑ та, халь те пур. Ҫавӑнпа та эпӗ чи малтан Раиса Васильевна сӑввисене тишкерсе пӑхнӑ хыҫҫӑн ҫак сӑвӑ мана питӗ килӗшрӗ. Мӗншӗн тесен ку сӑвӑра, паллах, унта пӗтӗмпех кӑтартса панӑ. Хамӑр чӑваш ҫӗршывӗ пирки, унтан Раҫҫей ҫӗршывӗпе пӗрле пулни, пӗрле утӑмсем туни пирки так сӑвӑра вӑл кӑтартса хӑварнӑ. Ҫавӑнпа та эпир Надежда Ивановна иксӗмӗр ҫакна суйласа илтӗмӗр. Лайӑх вырнаҫса ларса пулчӗ ӗнтӗ пирӗн юрӑ. Ҫапла вӗт, Раиса Васильевна? Питӗ тӗрӗс Ҫавӑнпа та эсир тӗрӗс ҫыратӑр унта. Хумхануллӑ, хӑватлӑ юрӑ пулчӗ пуль тесе шутлать. Мӗншӗн тесессӗн вӑл чӑваш чунне те тыткӑна илет. Ну, вырӑссем те хаваспах итлеҫҫӗ ку юрра. Ҫавӑнпа та тавтапуҫ сире ҫавӑн пек сӑвӑ пире парнеленӗшӗн. Сана хӑвна питӗ пысӑк тав. Манӑн чылай-чылай сӑвӑсем хушшинче Тӑван ҫӗршыв ҫинчен ҫырнӑ сӑвӑсем те пӗрре кӑна мар. Ҫак сӑвӑ мана пуринчен ытларах килӗшетчӗ. Халӗ акӑ эсӗр кӗвве хывнӑ хыҫҫӑн эпӗ ӑна тата хытӑрах юратса пӑрахрӑм. Мӗншӗн тесен сӑвӑ хӑвачӗ вӑл пӗр хӑват. Ҫав хӑват чунне тата кӗвӗ хӑвачӗ хутшӑнсан вӑл чуна вырнаҫса пӗтӗмпе чунри пархатарлӑха вӑратать, чӑн-чӑн патриот пулнине систерет. Ҫавӑнпа сана икӗ хут тав. Кӳрте пӗр хуталлӑ та сан мухтавлӑ Васильевна. Надежда Ивановна та питӗ пысӑк тав сана хавхалантарса тӑнӑшӑн. Тавтапуҫ. Надежда Ивановна, эсир те Чӑваш ҫӗршывӗнчех ҫуралса ӳснӗ. Чӑваш ялӗнче пӗрремӗш утӑмсем тунӑ. Сирӗншӗн Чӑваш ҫӗршывӗ мӗн-ши вӑл? Питӗ тарӑн шухӑшлӑ ыйту пулчӗ Альбина. Чӑваш ҫӗршывӗ пирӗншӗн вӑл атте те, анне те, ҫӑкӑр парса тӑраканни те, пире тӑрантарса пыраканни те. Пирӗн Чӑваш ҫӗршывӗпе мӑнаҫланмалла. Хамӑр ҫӗршыва пирӗн юратмалла. Чӑваш Ен ятлӑ сӑвӑ чӑнах та вӑл хамӑр ҫӗршывпа мӑнаҫланма вӗрентет. Чӑваш ҫӗршывне эпир хамӑр юратмасан тата кам юраттӑр-ха? Маншӑн та Чӑваш ҫӗршывӗ мана ҫак ҫут тӗнчере вӑй, хӑват парса тӑракан вырӑн. Апла пулсассӑн эсир малашне те Тӑван ҫӗршывпа ҫыхӑннӑ сӑвӑсене кӗвӗлесшӗн. Ҫав пек шухӑшсем пур-ха. Ну, мӗнле турри парать, мӗнле сӑвӑҫсемпе, вот Раиса Васильевна пек сӑвӑҫсем лексессӗн, паллах, ҫырӑпӑр та. Хальхинче пӗр Раиса Васильевна пӗр питӗ тачӑн ӗҫлепӗр. Ҫав енӗпеле малашне те хайлавсем пур-ха пирӗн кӑлармаллисем те чӑматанра выртаҫҫӗ. Ҫапла. Ҫавӑнпа та шанатпӑр. Ҫакӑн, ак ҫак чӑматанӗнче те пур халӗ ҫырмаллисем. Унта та пур. Тата тепӗр питӗ вӑйлӑ юрӑ та Анатолий Никитин кӗвӗленӗ Раиса Васильевна сӑввисемпе вӑл ку хутӗнче пирӗн вырӑсла сӑвӑ пулчӗ «Моя Чувашия» Раиса Васильевна. А ку кӗнеке ҫинче пур вӑл? Мӑнаҫлӑн янӑракан юрӑ пулса тӑчӗ. Эпир ӑна хальлӗхе куракансем патне ҫитереймен-ха. Куракансене шантарсах калас килет, ҫывӑх вӑхӑтрах ҫак юрӑпа та халӑх умне тухас тесе шутлатпӑр. Пирӗн хамӑрӑн ҫӗршыва тепӗр хут калатӑп, юратмалла, пирӗн хамӑра хамӑрӑн кӑтартмалла. Кунта пирӗн пата хӑнана чылай ҫӗртен килеҫҫӗ вӗт-ха. Халь Чӑваш ҫӗршывӗ тӗнчипех палӑрса тӑма пуҫларӗ. Пирӗн, паллах, хамӑрӑн пултаруллӑ, маттур ҫынсен ячӗсем те пӗтӗм тӗнче шайне ҫитрӗ. Вӗсенчен пӗри Раиса Сарви сӑвӑҫ та, ҫавӑнпа та вырӑссем те килеҫҫӗ. Вырӑс чӗлхине пирӗн пурте пӗлеҫҫӗ, ҫавӑнпа та чӑваш чӗлхипе кӑна мар, вырӑс чӗлхи урлӑ Раиса Васильевна сирӗн «Моя Чувашия» ятлӑ сӑвӑпа питӗ лайӑх юрӑ пулса тухрӗ. Раисӑпа та калаҫас килет-ха манӑн. Эсӗ хӑвӑн пӗр сӑввунта аннене суйламаҫҫӗ тесе ҫыратӑн. Тӑван ҫӗршыва та ҫавӑн пекех суйламаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пӗрре анне пекех. Саншӑн тӑван ҫӗршыв, Патӑрьел районӗ, Нӑрваш Шӑхаль ялӗ, сан ҫуралнӑ ял. Мӗнлерех вырӑн вӑл? Мӗн иленес ҫавӑнта кайсассӑн? Хамӑр яла каясси пирки те калӑп халӗ, анчах та аса илтертӗн те Тӑван ҫӗршыва суйламаҫҫӗ тесе. Ку манӑн сӑвӑ йӗркисемех. Тӑван ҫӗршыва суйламаҫҫӗ. Суйлас пулсан та ӑна эп илӗттӗмччӗ суйласа Тӑван ҫӗршывӑм сана, тӑван аннене суйламаҫҫӗ. Суйлас пулсан та ӑна эп илӗттӗмччӗ суйласа тӑван аннеҫӗм сана. Тӑван ҫӗршыв, тӑван анне теми вӑл кашни сӑвӑҫӑн чунӗнче. Эпир хамӑра пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ, пире ҫак ҫутӑ та пархатарлӑ тӗнчене ҫуратса янӑ аннене, аттене, хамӑр тӑвансене хисеплемесӗр тӑма пултараймастпӑр. Пирӗн пӗрремӗш тивӗҫ вӑл тӑван ҫӗршыва, тӑван аннене ырӑ сӑмах каласси, тӑван аттене пархатарлӑхӗшӗн пуҫ таясси. Ҫак вӑл пӗтӗмпе ырӑлӑх пирӗн сӑвӑсенче, пирӗн юрӑ-кӗвӗсенче курӑнать. Эпӗ пӗр сӑвӑҫа та пӗлместӗп, тӑван амӑшӗ ҫинчен, тӑван ашшӗ ҫинчен, тӑван ҫӗршыв ҫинчен ҫырманнине. Пурте ҫыраҫҫӗ, эпӗ те ҫыратӑп. Ытларах анне сӑнарӗ, вӑл куҫ умӗнче ачалӑхпа ҫыхӑннӑ. Хамӑр Нӑрваш Шӑхальпе, эпӗ Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Нӑрваш Шӑхаль ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Анне паянхи кун пирӗнпе ҫук, анчах та эпӗ питӗ телейлӗ ҫын шутланатӑп. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен паянхи кун манӑн атте пурӑнать. Эп хам та ӗнтӗ 65-е ҫитнӗ. Манӑн 65-ри мӑнуклӑ, пӗр мӑнуклӑ кӑна мар, тӑват-пилӗк мӑнуклӑ асаннен, кукамайӑн ашшӗ пурӑнать. Василий Белокай 100 ҫул та ҫур ҫул тулчӗ. Вот сире те ҫавӑн пек нумай пурӑнма эпӗ сунатӑп. Таваланмалла. Таваланмалла, ҫитмелле. Паянхи кун та ӑсӗ тӑни те йӗркеллӗ. Паянхи кун та вӑл санӑн тата ытти композиторсен юррисене пула хӑват пухса пурӑнать. Нумаях пулмасть яла кайрӑм та, атте мӗнле пурӑнан-ха тетӗп. Ытларах ӗнтӗ ҫывӑрса ирттеретӗп тет. Каҫпа ҫывӑрма выртас умӗн эпӗ пуҫра чӑваш халӑх юррисене, хальхи композиторсен юррисене, ҫавӑн пекех вырӑс халӑх юррисене те, вырӑс композиторӗсен юррисене пуҫра 78 хутчен ҫавӑрттаратӑп. Пӗр 80 ҫитиччен шутласа пырап, кайран вара астумастӑп, ҫывӑрса каятӑп тет. Вот, вот музыка пулман пулсан, вӑл хӑй те композитор, вӑл хӑй те музыкҫӑ, поэт, вӑл паянхи куна ҫитеймест те. Ҫакӑнпа ҫыхӑнтарса манӑн паян ирхине ҫырнӑ сӑвва вуласа парас килет. Ку сӑвӑ паянхи ҫак уява килес умӗн хавхаланнипе сирӗн ятпа ҫуралчӗ. Вот сире мӑшӑрпа иксӗре. Хаваспа итлетпӗр. Эс шӑратнӑ юрӑ-кӗвӗсем, пурнӑҫшӑн хӗмленнӗ тӗвӗсем, чӗрене вӗсем вӑй-хал параҫҫӗ, ҫутӑ ӗмӗт ҫунатне сараҫҫӗ. Анатолий, чыс сана, мухтав, чаплӑ юррусемшӗн пысӑк тав, ӗмӗр савӗ сана чӑваш халӑх, Хӑв ятна эс лартрӑн юрӑ палӑк. Вот ҫак юрӑ палӑксене манӑн 100 ҫулхи атте те юрлать те, итлет те. Ҫавӑн пекех тепӗр сӑвӑ. Сан мухтавлӑ ушкӑну янташ, пӗтӗм чӑвашсемшӗн тус-юлташ. Савӑнатӑп санпа тус пулнишӗн. Юрруна чӑваш чӗри тулнишӗн. Пархатарлӑ санӑн хӑвату, ҫӑлтӑр евӗр ялкӑшать яту. Юрӑ тӗнчинче хастар пурнатӑн, ҫавӑнпа-тӑр каччӑ пек курнатӑн. Ӗмӗр пурӑн савнӑ ҫӗр ҫинче, эс пуртан илемлӗ ҫут тӗнче, сан юрру пур тӗнчене янратӑр. Ҫӳлти Турӑ ӗмӗр хӑват патӑр. Ку кӑшт маларах ҫырнӑ сӑвӑсем пулчӗҫ иккен. Вот паянхине вуласшӑнччӗ, ак ҫавна халь вуласа парӑп. Ку сире халалланӑ сӑвӑ. Ик талант пӗр ҫемьере пурнатӑр. Мӑшӑр кӑвакарчӑн евӗр шеп курнатӑр. Кӑвӑл-кӑвӑл юрласа пӗрле туйӑнатӑр каччӑпа хӗрле. Юрату турри сире пил панӑ. Шӑпӑра усал та тен тӑл панӑ. Пурнӑҫ канвине тӗрле-тӗрле юнашар утатӑр шав пӗрле. Пӗр-пӗрне сӑмахсӑр ӑнланатӑр, уйӑхӑн-хӗвелӗн сӑнланатӑр. Ырӑ тӗслӗх ачӑр-пӑчӑра, ункӑланнӑ ҫирӗп вӑчӑра. Юрӑ-кӗвӗпе хавхаланатӑр, куракансене савӑнтаратӑр. Чӗрерти хастар пуянлӑха парнелетӗр савнӑ халӑха. Ҫӗр ҫул урлӑ чаплӑн утса каҫӑр. Юрӑ тӗнчинчи вӑй сирӗн влаҫӑр. Хӳтӗлет чӑвашӑн кун-ҫулне, хӗм чӗртет чӗрийӗн вут чулне. Вот ҫак сӑвва эпӗ паян ирхине, паянхи передачӑна килес умӗн ҫыртӑм. Сире тата хавхалантарас тесе. Каларӑм ӗнтӗ, эсӗр кӗвӗленӗ юрӑсем халӑха хӑват параҫҫӗ, халӑхӑн пурнӑҫне пуянлатса тӑсаҫҫӗ. Тӗслӗхӗ манӑн аттен ҫӗр ҫултан иртнӗ пурнӑҫӗ. Сирӗн те ман атте пек ҫӗр ҫула ҫитсе те ӑс-тӑна ҫирӗп сыхламалла тата юрӑ-кӗвӗпе халӑха пуянлатмалла. Ҫапла пулчӗ. Син сӑмахсем пурнӑҫланса пычӗ. Ҫапла пултӑр. Шанатпӑр. Питӗ пысӑк, питӗ-питӗ тав тӑватӑп, мухтатӑп. Эсӗ пулман пулсан паян Анатолипе ҫакӑн пек юнашар мухтанса лараймастӑмӑрччӗ. Мӗншӗн тесен эсӗ ӑна питӗ нумай пӗлетпӗр, хавхалантаратӑн. Ҫак передачӑна та эсӗ шутласа кӑларнӑ чи малтан, эсӗ сӗннипе Эпир те паян ак саркаланса ларатпӑр халӑх хушшинче. Пӗрремӗш передача тӗлӗнсе каймалла чаплӑ пулчӗ. Эп ӑна пӗтӗм ӗҫе пӑрахса пӑхса лартӑм. Юрий Сементерпе ак Альбина Юратуман йӑмӑк ертсе пычӗ. Эсӗр те пӗтӗм ларатӑр, патша майрипе патша пек ларатӑр, хӗрпе каччӑ пек. Ҫынсем нумайӑш пӑхнӑ иккен. Паллакансем калаҫҫӗ, ҫакӑн пек передачӑсем питӗ кирлӗ. Юррисене итлетпӗр, артистсем ташланисене куратпӑр, анчах вӗсем мӗнле пурӑнаҫҫӗ, мӗнле кӑмӑлпа ӗҫлеҫҫӗ, мӗн вӗсене хавхалантарать, вот ҫавна тӗппӗн пӗлни питӗ лайӑх. Ҫак передачӑна тӑвакансене тав тумалла терӗҫ. Вот ҫавӑнпа халӑх ячӗпе калап ҫакна. Халӑх ячӗпе калап. Тавах, Раиса Васильевна, ырӑ сӑмахсемшӗн. Чӑнах та, тӗрӗс калар, пӗччен ӗҫлесен пӗр вӑй, иккӗн ӗҫлесен икӗ вӑй. Тата ушкӑнпа ӗҫлесен питӗ пысӑк вӑй вӑл. Сирӗн сӑввусем чӑнах та халӑха хавхалантарса пыраҫҫӗ, тӗрӗс ҫулпа утма вӗрентеҫҫӗ. Тӑван ҫӗршыва суйламаҫҫӗ сӑвӑ та питӗ пӗлтерӗшлӗ вӗт-ха. Ахальтен мар ҫак сӑвва шкулта вӗренекенсем валли чӑваш чӗлхи кӗнеки ҫине кӗртсе хӑварнӑ. Ҫапла, Кашни чӑваш чӗлхине пуҫласа вӗренекенсем те, хулари ачасем те ҫак сӑвӑ урлӑ пирӗн хамӑрӑн тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентеҫҫӗ. Анатолий Никитич ҫитес вӑхӑтра кӗнеке кӑларма палӑртнӑ. Ҫак сӑвва вӑл хӑйӗн ҫӗнӗ кӗнекине кӗртессе эпир пӗрре те иккӗленместпӗр. Нотӑсемпе ӗнтӗ паллах. Нотӑсемпе паллах халь ҫурри ҫырса пӗтертӗм-ха, нотӑсемпеле. Халь тата тепӗр ҫурри ҫырса пӗтерсен вара кӑларатпӑр ку кӗнекене. Кӗнекине те кӑлармалла, халь передача ҫыратпӑр. Передачӑсемпе Ҫак передачӑна та уйрӑм диск туса кӑлармалла. Уйрӑм дисксем кӑларатпӑр. Ҫапла тумалла. Раиса, эсӗ ют ҫӗршывсене час-час тухса ҫӳретӗн. Тӗрлӗ халӑх хушшинче мӑнаҫланса, саркаланса, чӑваш тумӗпе чӑвашла калаҫса, чӑваш ҫӗршывне мухтаса ҫӳретӗн. Сан урлӑ ытти халӑхсем чӑваш ҫӗршывне юратма вӗренеҫҫӗ. Вот ҫавӑн чухне эсӗ хӑвӑн чунунта мӗн пулса иртнине каласа кӑтарт-ха куракана. Ӑна пӗр сӑмахпа калама май ҫук. Эп хуть ӑҫта кайсан та яланах чӑваш тумӗпе каятӑп ют ҫӗршыва кайнӑ чухне. Кунтан та чаплӑрах тӑхӑнатӑп. Ун пекки те пур-и? Ун пекки те пур. Ятарласа ют ҫӗршыва тухса ҫӳремелли тум пур ман. Питӗ, питӗ чаплӑ тум. Ҫав тума тӑхӑнап та мана пӗтӗм чӑваш халӑхӗн ыр чунӗсем пулӑшса пынӑ пек. Манӑн хыҫра пысӑк хӑватлӑ ҫар тӑнӑ пек. Вӑл чӑваш халӑхӗн хӑвачӗ тӑнӑ пек. Ҫавӑнпа та нихҫан та эпӗ пуҫа усса ҫӳреместӗп, мӑнаҫлӑн ҫӳретӗп. Альбина тӗрӗсех каларӗ. Питӗ нумай ҫын пырса калаҫҫӗ. Эпир илтнӗ е илтмен теҫҫӗ чӑвашсем пирки, анчах та чӑвашсен ҫакӑн пек ҫи-пуҫлӑ хӗр-пикисем пулни, ҫакӑн пек сӑвӑсем пулни питӗ вӑл кӑсӑклӑ, питӗ интереслӗ. Ӑҫта пурӑнаҫҫӗ чӑвашсем, мӗнле пурӑнаҫҫӗ, ялан ҫапла ыйта-ыйта пӗлеҫҫӗ. Пинте тӑхӑрҫӗр тӑхӑр иккӗмӗш ҫулта эпӗ Пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк халӑхӗсен поэзийӗн иккӗмӗш фестивалӗнче Алма-Атара Казахстанра пултӑм. Чӑваш тумӗпе кайнӑ. Чӑвашла сӑвӑсем вулатӑп. Ертӳҫӗсем ман пата пычӗҫ те калаҫҫӗ: Эпир пӗлетпӗр, чӑваш халӑхӗ тӗрӗк халӑхӗсен хушшине кӗрет. Анчах та пирӗн чӑвашсем ҫинчен нимле информаци те ҫуккӑ, нулевой информаци теҫҫӗ. Каласа пар-ха кӑштах терӗҫ. Эп калама пуҫларӑм та, ҫыра-ҫыра пыраҫ, эп-ха тӗрӗкле пӗлместӗп те, вырӑсла каласа паратӑп, тӗрӗкле куҫарса пыраҫ, тата вӑхӑт тӑсӑлса каять. О, теҫ, эс утса ҫӳрекен энциклопеди ҫырса ӗлкӗрейместпӗр, лартатпӑр та сана телевизор умне каласа пар. Вара кайран чӑнах та тӑват сехет ытла каларӑм, ӑна Турцире кӑтартнӑ. Паллах, тӗрӗкле куҫарнине. Эп калани фон пек чӑвашла пырать. Ҫавӑнта чӑваш юррисене те янраттартӑмӑр. Хам исе кайнӑ темиҫе диска парнелесе парса хӑвартӑм. Ун чухне кассетӑсем, дисксем тухма кӑна тытӑннӑ кассетӑсем, темиҫе кассета ҫавсене пӗтӗмпе янраттарнӑ. Унта эс ҫырнӑ юрӑсем те пур. Эп сана каланӑччӗ, тӗрӗк ҫӗршывӗнче астӑватна сан юррусем янранӑ тесе. Вот, питӗ юратса пӑрахнӑ тӗрӗксем. Сана хӑнана чӗнчӗҫ, халӑх юррисене питӗ юратрӗҫ. Вот ҫавӑн хыҫҫӑн фестивале чӗнме пуҫларӗҫ, фольклор фестивалӗсене. Альбина Юрату мӗн чухлӗ илсе кайрӗ. Юрӑ халӑхсен хушшинчи туслӑх кӗперне вӑл ҫирӗплетет. Халӑх мӗнле юрӑ юрлать, ҫав юрӑсем ытти халӑхӑн чунӗнче ырӑ кӑмӑл ҫӗклеҫҫӗ, ҫав ырӑ кӑмӑл урлӑ халӑхӑн йӑли-йӗркине юратма пуҫлаҫҫӗ ытти халӑхсем, хисеплеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ шутлатӑп, поэтсем, композиторсем вӗсем питӗ пархатарлӑ ӗҫ тӑваҫҫӗ. Апла, Раиса Васильевна, ӗҫлемелле пирӗн, тӑрӑшмалла, хамӑра хисеплемелле. Ҫапла. Мӑнаҫлӑн ҫӳремелле. Чӑваш юрри-кӗввине пӗр малалла тӑсӑпӑр. Малалла тӑсатпӑр. Пӗтме памӑпӑр. Пӗтме памӑпӑр. Пӗрле юрӑсем Тӗрӗс калан. Пирӗн политиксем яланӑсем хӗҫ ҫӗклеҫҫӗ. Ҫапӑҫу ҫӗклеҫҫӗ. Эпир юр урлӑ. Юрӑ урлӑ туслӑх йӗркелетпӗр, туслӑ пурӑнасшӑн. Раиса Анатольевна Никитин та сан пекех чӑваш ҫӗршывӗн ятне чапне тӗнче шайне ҫӗклес тесе тӑрӑшать. Темиҫе ҫул каялла Турцире Ялово хулинче иртнӗ тӗрӗк халӑхӗсен фестивальне Янташ ушкӑна та ячӗ. Ун чухне вӑл спонсор пулса Янташ ушкӑн унта лайӑх кайса, юрласа, ҫӳл тӳпене ҫӗклетчӗр тесе питӗ нумай вӑй хучӗ. Ҫапла вӗт, Анатолий Никитич? Ӑна питӗ лайӑх пӗлетӗп. Хам кая мар, ну, вӗсе ятӑм ӗнтӗ. Эп ӑна курнӑ, темиҫе те пӑхнӑ. Юратнӑ кураканӑм, Хуть те ӑҫта кайсассӑн та, нихӑҫан та чӑваш пулма ан вӑтан. Чӑвашлах калаҫ. Чӑваш йӑли-йӗркипе мухтан. Манса ан кай, эсӗ ют ҫӗршывра-и, республика тулашӗнче-и, Чӑваш Ен ҫынни. Эсӗ ҫак ҫӗр тӑрӑх чӑваш пулса хутатӑн. Ҫавӑнпа та малашне те пирӗнпе пӗрле Чӑваш Ене тата та хытӑрах юратасса эпир иккӗленместпӗр. Халӗ вара пурте пӗрле ҫак илемлӗ юрра итлер-ха. Хамӑр чӑваш пулнипе мӑнаҫланар-ха. Сӑнлӑ ҫерем шывӑм Чӑваш Ен, эс пӗртен-пӗрре ҫут тӗнчере. Чунтан сана савса Чӑваш Ен, савӑнса тӑвать-ҫке ман чӗре. Юратнӑ ҫӗршывӑм Чӑваш Ен, ҫутӑ тӗнчере эс халь пӗрре. Чунтан сана савса Чӑваш Ен, юрӑсем юрлар та сан ҫинчен. Юратнӑ ҫӗршывӑм Чӑваш Ен, ҫутӑ тӗнчере эс халь пӗрре. Чунтан сана савса Чӑваш Ен, юрӑсем юрлар та сан ҫинчен. Куллен кун хӑюллӑн хӑпарса, вӑй парса тӑратӑн ялкӑшса. Манӑҫлӑ Раҫҫейӗн шайӗнче утӑмсем тӑватӑн ҫӗкленсе. Юратнӑ ҫӗршывӑм Чӑваш Ен, ҫутӑ тӗнчере эс халь пӗрре. Чунтан сана савса Чӑваш Ен, юрӑсем юрлар та сан ҫинчен. Юратнӑ ҫӗршывӑм Чӑваш Ен, ҫутӑ тӗнчере эс халь пӗрре. Чунтан сана савса Чӑваш Ен, юрӑсем юрлар-ха сан ҫинчен. Асаттесен ҫут пехилӗпе, Атте-анне панӑ пилӗпе, Малалла хӑюллӑн халь утар, Яланах чӑвашлӑха упрар. Юратнӑ ҫӗршывӑм Чӑваш Ен, Ҫутӑ тӗнчере эс халь пӗрре. Чунтан сана савса Чӑваш Ен, Юрӑсем юрлар та сан ҫинчен. Юратнӑ ҫӗршывӑм Чӑваш Ен, Ҫутӑ тӗнчере эс халь пӗрре. Чунтан сана савса Чӑваш Ен, Юрӑсем юрлар-ха сан ҫинчен. Юратнӑ ҫӗршывӑм Чӑваш Ен, Ҫутӑ тӗнчере эс халь пӗрре. Чунтан сана савса Чӑваш Ен, Юрӑсем юрлар та сан ҫинчен. Юратнӑ ҫӗршывӑм Чӑваш Ен, Ҫутӑ тӗнчере эс халь пӗрре. Чунтан сана савса Чӑваш Ен, Юрӑсем юрлар-ха сан ҫинчен. Юрӑсем юрлар-ха сан ҫинчен, сан ҫинчен, сан ҫинчен. Юратнӑ ҫӗршывӑм Чӑваш Ен, Ҫутӑ тӗнчере эс халь пӗрре. Чунтан сана савса Чӑваш Ен, Юрӑсем юрлар-ха сан ҫинчен. Юратнӑ ҫӗршывӑм Чӑваш Ен, Ҫутӑ тӗнчере эс халь пӗрре. Чунтан сана савса Чӑваш Ен, Юрӑсем юрлар-ха сан ҫинчен. Юрӑсем юрлар-ха сан ҫинчен, сан ҫинчен, сан ҫинчен. Хамӑн пӗр сӑвӑра эпӗ ҫапла ҫыртӑм. Анне пуртан шӑпам тулли, анне кулли, хӗвел кулли. Ҫапла. Кашни ҫыншӑнах анне вӑл чи хаклӑ ҫын. Анне пуртан эпир телейлӗ. Аннене эпир юрататпӑр, аннепе эпир мухтанатпӑр, эпир анне пек пулма тӑрӑшатпӑр. Пирӗн те ҫакӑнта ларакансен пурин те амӑшӗ пур. Камӑн та пулсан вӑл тен леш тӗнчене кайнӑ пуль. Анчах та эпир вӗсене манса каймастпӑр. Эпир вӗсене яланах чӗрере упратпӑр. Анатолий Никитич, Надежда Ивановна, шел пулин те, сирӗн аннӗрсем ӗнтӗ ҫак ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайнӑ. Апла пулсассӑн та вӗсем яланах сирӗн асра, сирӗн чӗрере. Эсир ҫине-ҫинех анне ҫинчен пӗр юрӑ ҫеҫ мар, ҫӗр юрӑ хайланӑ, татах та хайлӑр-ха. Анне ҫинчен калаҫар-ха. Эсир ялта ҫуралса ӳснӗ. Анне кам вӑл сирӗншӗн? Мӗнлерех ҫын вӑл? Мӗнлерех вырӑн йышӑннӑ вӑл сирӗн пурнӑҫра? Анне маншӑн вӑл чи пысӑк вырӑн йышӑнса халь те ман шухӑшра, ӗмӗтре вӑл куҫ умӗнче тесессӗн те юрать. Мӗншӗн тесессӗн мана анне ҫуратса ӳстернӗ, пӗтӗм хӑйӗн чунне вӑл парса мана ҫутта кӑларсан вӗрентес тесе шухӑшланӑ, пӗтӗм вӑйне парса укҫи-тенкине пухса мана вӗрентме янӑ вӗсем. Ҫын пуласса тӑрӑшнӑ. Ҫавӑншӑн эпӗ ӑна чӑннипех те тав сӑмахсем каласшӑн. Ну, чи пӗрремӗш мана ҫуратса ӳстернӗшӗн те паллах ӗнтӗ. Аннен пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вӑл трактор ҫинче ӗҫленӗ, арҫынсем пурте вӑрҫа кайса пӗтнӗ пулас. Ҫавӑнпа та хӗрарӑмсем нумай ӗҫленӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче. Эпӗ астӑвап ҫавӑн пек каланине те. Икӗ хул хушшине икӗ мешок ҫӗклеттӗмччӗ, каяттӑмччӗ тет. Пӗртан ӗҫленӗ вӗсемпеле, арҫынсем пекех. Ман анне халь те асӑмра вӑл. Аннен лайӑх ен пурччӗ вӑл, хитре юрлатчӗ. Ӑна халь те астӑватӑп. Вот ҫантан пулать ӗнтӗ мана та ҫав кӑштах куҫнӑ пуль ӗнтӗ анне лайӑх юрлани. Паллах, ӑна ӑсчахсем ӑсталӑха, пултарулӑха гена урлӑ куҫать теҫҫӗ. Эпӗ унпа килӗшетӗп. Эп килӗшетӗп. Пӗчӗк чухнехи самантсем те ман асӑмра. Ӗлӗк улах каҫӗсем ирттернӗ вӗсем, ҫанта юрланӑ вӗсем, ҫӑлхасем ҫыхнӑ. Вот ҫав самантсем те халӗ хам та просто пӗчӗкҫӗ пулсассӑн та эпӗ ҫав самантсене аса илетӗп. Вот асӑмра ман вӗсем. Ҫавӑнпа та анне сӑнарӗ ман яланах куҫ умӗнче. Хитре юрлатчӗ. Ну, паллах ӗнтӗ, аттепе те вӗсем иккӗш питӗ лайӑх юрлатчӗ. Атте купӑспа лайӑх каласа. Анатолий Никитич кӗввисене эсир пӗрремӗш итлетӗр ӗнтӗ яланах тенӗ пек. Ҫапла вӗт Надежда Ивановна. Анатолий Никитин аннене халалласа ҫырнӑ юррисене итлесессӗн сирӗн чунра та ӗнтӗ анне сӑнарӗ яр уҫҫӑн тухса тӑратех ӗнтӗ. Ҫапла тӗрӗс каларӑн. Кунта ыйту та патӑр, анне мӗнле вырӑнта тӑрать тесе. Анне, паллах, вӑл чи хакли кашни ачашӑн, кашни ҫыншӑн. Кашни ҫуралнӑ ача хӑйӗн тӑван амӑшӗ пур чухне вӑл таҫти ҫӳлти тӳперен килекен хӳтлӗхре тӑрать. Хӑйӗн ачи амӑшӗшӗн ҫитӗнсе ҫитнӗ пулсассӑн та, ҫулсем нумай пулнӑ пулсассӑн та вӑл хӑйӗн ачине хӑйӗн чунӗпе сыхласа тӑрать, хӳтӗлесе тӑрать. Эп ӑна уҫҫӑн хам туйса илнӗ. Чылай йывӑр вӑхӑтсенче анне ҫам пек вӑй-хӑват парса пынине эп сиснӗ. Уйрӑмах вӗреннӗ вӑхӑтра астӑватӑп Хусанта аслӑ музыка пӗлӳне илтӗм эпӗ. Ҫанта питӗ тӑрӑшса вӗреннӗ ӗнтӗ. Пӗр пушӑ вӑхӑт та пулман. Ывӑнса ҫитсессӗн, паллах, эп анне патне киле васкаттӑмччӗ. Пӗр каҫлӑх та пулса аннене курса пӗр каҫ килте ҫывӑрса кайсассӑн та лере вӗреннӗ ҫӗре ҫитсессӗн ҫӗнӗ вӑйпа, ҫӗнӗ туйӑмпа татах хӑпартланса кайса вӗренен. Кӑна эп сиснӗ анне хӳтлӗхне. Ман анне те ӗнтӗ ял ҫынни пулнӑ вӑл, питӗ сӑпайлӑ хӗрарӑм пулнӑ. Анне теми Анатолий Никитин композиторӑн творчествинче те тӗп вырӑн тӑрать. Мӗншӗн тесессӗн аннерен хакли никам та ҫук, каларӑм вӗт-ха. Раиса Васильевнӑн «Аннеҫӗм» сӑввине курсассӑн та манӑн тӳрех хамӑн пурнӑҫри самантсем аса килеҫҫӗ. Унта мӗнле йӗркесем вӗт-ха. Чун тӑвӑнса кӳтсе ҫитсессӗн эп васкатӑп анне сан патна. Ҫут тӗнчере эсӗ чи хакли, вӑй-хӑват паратӑн эс мана тесе, вӑй-хал парса тӑратӑн эс мана. Ҫаксем питӗ тӗрӗс шухӑш тесе шутлатӑп. Анне пӗҫернӗ яшкасене, анне пӗҫернӗ кукӑльсене тин ҫеҫ кӑмакаран кӑларнӑ ӑшӑ ҫӑкӑра аса илер-ха. Ӗлӗк апат-ҫимӗҫсем пулман. Эп астӑвап 53-мӗш ҫулхисене халь аса илетӗп те ӗнтӗ Сталин вилнӗ хыҫҫӑн мана анне кӑларса ир-ирех крахмал пуҫтарма. Эсир крахмал ҫисе курнӑ-и? Пӗрре ҫисе курнӑ, кӳршӗсем патӗнче килте мар. Пӗрре анчах мар, темиҫе хут та ҫисе. Вара ирхине-ирех ҫавӑн пек пӗр ҫав тӑваттӑсенче мана кӑларса яраҫҫӗ. Вӑтамка пулнӑ. Ҫавна илеттӗмччӗ вара ирхине-ирех тухса каяттӑмччӗ ҫавна пуҫтарма. Вара уйра пуҫтарнӑ. Ҫуркунне вӗсем хӗвел пӑхнӑ хыҫҫӑн шап-шур тухаҫҫӗ. Ҫавна эпӗ пуҫтарса вара питӗ савӑнаттӑмччӗ. Лайӑххине пуҫтараттӑмччӗ. Вара ҫавна киле ҫитсе ала витӗр каласа шӑнӑх пек пулать леш крахмалӗ. Типӗтсен. Типӗтсессӗн. Вара кукуруза шӑнӑхӗпе ҫемме хутӑштаратчӗ те, вара лепешка пекки пире пожалуй текенне пӗҫерсе ҫитеретчӗ. Ну, питӗ тутлӑччӗ. Эсир каласа пани ҫакӑнта ларакан ҫамрӑксемшӗн питӗ хӑйне евӗрлӗ урок пулса тӑтӑр. Мӗншӗн тесессӗн эпир паян ҫӑкӑра та хаклама пӑрахрӑмӑр. Пӑхатӑн та контейнерсенче ҫисе пӗтермен ҫӑкӑр таткисем сумки-сумкипех выртаҫҫӗ вӗтӗ. Чун ыратса килет ҫавӑн чухне. Раиса, Анатолий Никитинпа Надежда Никитинӑн ашшӗпе амӑшӗ чӑвашсем пулнӑ пулсассӑн, санӑн вара аҫу анчах чӑваш, аннӳ санӑн вырӑс. Вырӑс хӗрарӑмӗпе чӑваш хӗрарӑмӗ хушшинче уйрӑмлӑхсем пур-ши? Урӑхла ҫемьере ҫитӗнсе ӳснӗ. Сана аннӳ Сана анчах мар ӗнтӗ мана та, пирӗн анне, мӗнлерех вӗрентнӗ-ши ҫак пурнӑҫра пулма, ҫынсемпе хутшӑнма, ҫак пурнӑҫ ҫине пӑхма? Эп ача чухне ман анне чӑвашла пӗлнӗ те, вӑл те вырӑс, те чӑваш, эп ӑна ним те уйӑрман. Чӑвашла калаҫнӑ вӑл, чӑваш йӑлисене тытса пынӑ, апат-ҫимӗҫӗсене ялти халӑх мӗскер пӗҫерет, ҫавнах пӗҫерсе ҫитернӗ. Ҫавӑнпа эп нимле уйрӑмлӑх та туймастӑп. Альбина, эс хӑв туйнӑ-и, туйман-и, маншӑн анне вӑл анне. Хоть те кам пулсан та вӑл анне. Вӑл питӗ ырӑ кӑмӑллӑччӗ. Яланах пирӗн ҫичӗ ача ҫинчен те, хӑй ҫимесен те пире панӑ темелле. Вӑл ытларах килте ачасемпе ларнӑ. Атте пирӗн кӗҫӗн класри учитель пулнӑ. Музыкӑна, рисованине вӗрентнӗ. Вӑл тӗрлӗ енлӗ пархатарлӑ пуян, талантлӑ этем пулнӑ пирӗн атте. Ачисем вӑрҫӑ хыҫҫӑн пӗрин хыҫҫӑн тепри ҫуралса пынӑ та аннен ӗҫлеме май та пулман. Пурпӗр вӑл эпир кӑшт ӳссен колхоза кайнӑ, пулӑшнӑ вӑл колхоз ӗҫӗнче. Питӗ ман асра вӑл калама ҫук ырӑ сӑнарӗпе тӑрса юлнӑ. Халӗ те хӑш-пӗр чухне тӗлӗкре курӑнать те вӑранса каятӑп куҫҫульпе. Вот паҫӑр акӑ. Питӗ пысӑк тав. Ман сӑвӑсене пӑхмасӑрах пӗлет. Хам лучше астумас пӗтӗмпе. Ахальтен ҫуралман вӗсем. Шӑп ҫавӑн пек туйӑм пулнӑ. Эп ахаль пӳрнерен ӗмсе сӑвӑ ҫырса лармас. Кашни сӑвӑ йӗрки ман пӗтӗмпе ҫапла уҫлӑхран, космосран чун витӗр ҫапла ҫуралать вӑл. Пурнӑҫпа ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та анне сӑнарӗ вӑл Кашни поэтшӑн, композиторшӑн, ҫавӑн пекех кашни ҫӗр ҫинчи этемшӗн вӑл святой сӑнар. Ҫакна каласа хӑварасшӑн. Эпӗ шкулта вӗреннӗ чухне мана вӗрентекен те, ачасем те яланах ман анне вырӑс пулнине аса илтерсе тӑратчӗҫ. Пӗчӗккӗ чухне чӑваш сӑмахӗсемпе вырӑс сӑмахӗсене хутӑш калаҫса вӗрентӗм. Ҫавӑнпа та ҫав анне вырӑс пулни вӑл маншӑн хӑйне евӗрлӗ пулӑм таччӗ. Эп шутлаттӑмччӗ, мӗнпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ-ха вырӑс хӗрарӑмпе чӑваш хӗрарӑмӗ тесе. Ҫавах та ялти хӗрарӑмсем икӗ аркӑллӑ кӗпепе ҫӳренӗ чухне эпӗ ача пулнӑ чухне чӑваш тумӗ хисеплетчӗ. Халь чӑваш тумне сахалтарах тӑхӑнаҫҫӗ ялсенче. Анне вара майра кӗпепе ҫӳретчӗ. Анне калаҫнӑ чухне те кӑштах акцентпа калаҫатчӗ. Вӑл чӑн чӑвашла илемлӗ калаҫать пулсассӑн та вӑл чӑваш хӗрарӑмӗ мар иккенне сисӗнсе тӑратчӗ. Апла пулсассӑн та вӑл нихӑҫан та ял ҫинче хисепсӗр ҫын пулман. Мӗншӗн тесессӗн ялти ҫынсем ӑна чи малтан ҫав чӑваш йӑли-йӗркине пӑхӑнса пурӑннӑшӑн, чӑвашла таса та илемлӗ калаҫнӑшӑн хисепленӗ. Аннене юлашки ҫула ӑсатнӑ чухне те пӗтӗм ял пухӑнчӗ. Ҫак хисепе чылай ҫыннӑн курмалла пултӑрччӗ. Мӗншӗн тесессӗн хуть хӑш халӑх ҫынни пулсассӑн та чи малтан вӑл хӗрарӑм анне пулнӑ хыҫҫӑн вӑл анне пулса юлать. Вӑл хӑйӗн ачине, хӑйӗн халӑхне юратма вӗрентет. Пире ӗнтӗ анне мама тесе калаҫса ӳстерчӗ, папа тесе вӗрентрӗ. Эпӗ ҫав сӑмаха, мама сӑмаха паян питӗ чун витӗр кӑларса калатӑп. Анчах та ҫулсем иртнӗҫемӗн манра тӑван ҫӗршывӑн хӑвачӗ вӑйланса пынӑҫемӗн эпӗ темшӗн папа-мама тесшӗн мар хамӑн аттепе аннене. Аттепе анне тесшӗн. Яла килсессӗн те яланах аттене атте тетӗнме тӑрӑшатӑп. Ҫакӑнта пурӑнакан чӗлхе хӑвачӗ-ши ҫав пурнӑҫ шухӑшне улӑштарать калама пултараймастӑп. Нумайӑшӗ ҫӗтре халь ӗнтӗ, пурте халь ӑмӑртсах вырӑсла калаҫма тытӑнчӗ ҫапла вӗт. Папа, мама теҫҫӗ. Ҫав тӗрӗс-ши, тӗрӗс мар-ши Россия пӗринчен тесен. Вот чӑваш халӑхӗн шӑпи питӗ хӑйне евӗрлӗ. Паянхи кун эпир тӗппипе хамӑр хӑш йӑхран пулнине те пӗлсе пӗтерейместпӗр. Суя историпе пурӑнатпӑр. Анчах та халӗ тимӗр чаршавсем уҫӑлнӑ. Пирӗн чӑваш ачисем космоса та ҫӗкленсе килчӗҫ, чӑваш ятне ҫӗклерӗҫ. Питӗ нумай чӗлхе вӗренеҫҫӗ, тӗнчене тухса ҫӳреҫҫӗ, майӗпен-майӗпен хамӑрӑн тӗп тымарсене тӗпчесе пӗлеҫҫӗ тесе шансах тӑратӑп эпӗ. Пирӗн шутласа пӑхӑр-ха Кашни районта темелле, кашни вырӑнта аннене тӗрлӗ калаҫҫӗ. Аби, ани тата нумай-нумай-нумай. Турккӑсем, тӗрӗксем хуть ӑҫта та аннене анне теҫҫӗ. Пирӗн литература чӗлхипе анне пулать халӗ. Мана ҫав япала тӗлӗнтерет. Мӗншӗн чӑвашсем эпир аннене чи хӑватлӑ та чи юратнӑ пирӗн аннене чӑваш ҫӗршывӗнче тӗрлӗ-тӗрлӗ калатпӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн халӑх хутӑш халӑх. Азербайджан чӗлхинче чавӑш, чӑваш тени вӑл хутӑш тенине пӗлтерет. Аннене тата хытӑрах хисеплеме вӗрентмелле. Анне вӑл Турӑ шайӗнче. Пире ҫуратман пулсан эпир пулмастӑмӑрччӗ. Ҫавӑнпа пирӗн композиторсен, поэтсен тӗп шӑнӑрӗ аннелӗхе ҫӗклесси, анне хӑватне тата хытӑрах халӑха юратма вӗрентесси тесе шутлатӑп. Анне ҫинчен юрӑсем ҫырнӑ, ҫыратпӑр, малашне те тата нумайрах ҫырмалла. Ну, Ҫӗклемелле анне сӑнарне. Татах та пире ҫак ыйту питӗ кӑсӑклантарать-ха. Эпир халь композиторсем, эсир сӑвӑҫсем, юрӑсем ҫырӑпӑр. Кирлӗ-ши вӗсем хальхи ҫамрӑксене? Ҫамрӑк чӑвашла юрлани. Мӗн шутлатӑр эсир ун пирки? Ман шутпа итлеҫҫӗ. Эп паҫӑрах каларӑм, эпӗ халӗ ватлӑхра хам валли йӑпанӑҫ тупрӑм. Хамӑн кӗнекесене, ҫавӑн пекех юлташсен кӗнекисене, хам ҫырнӑ композиторсемпе пӗрле хайланӑ юрӑсене, диссене, кассетӑсене халӑх хушшинче саратӑп. Тӗрлӗ майпа сутатӑп, парнелетӗп. Атте-анне ҫинчен ытларах ыйтаҫҫӗ ҫав ҫамрӑксем. Ашшӗсене яла кайнӑ чухне вот анне ҫинчен ҫырнӑ юрӑ пур-и ҫак дискра, атте ҫинчен ҫырни пур-и, паян аттен ҫуралнӑ кунӗ, аннен ҫуралнӑ кунӗ, анне патне каятпӑр та ӑна саламлас килет тесе. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗрӗс прогноз пирӗн ҫамрӑксене атте-анне ҫинчен ҫырнӑ юрӑсем кирлӗ. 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 Малашне ҫырӑпӑр. Ҫыратпӑр. Ҫыратпӑр. Питӗ кирлӗ. Ку Анатолий кунта пӗр иккӗленмелли те ҫук. Пӗр иккӗлентӗм ӗнтӗ. Иккӗленмелле мар. Иккӗленмелле мар. Анне вӑл тӗп вырӑнта. Анне яланах вӑл анне. Малаллахи ӑрусем те аннене хисеплеҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑн пек пултӑрччӗ те, хисеплемелле пултӑрччӗ. Пирӗн тӗп тӗллев вӗт-ха пирӗн аннене хисеплеме вӗрентесси. Сӑвӑ урлӑ, юрӑ урлӑ тата пирӗн юрлакансем юрӑҫсем урлӑ. Паянхи ҫамрӑксем, вӗсем ыран хӑйсем, аттесем, аннесем. Пулаҫҫӗ. Вӗсем ҫавӑнпа та шутлама пӗлекеннисем шутлаҫҫӗ, пурте айван мар. Эпӗ ҫамрӑксем хушшинче час-час пулатӑп. Юрату ҫинчен ҫырнӑ сӑвӑсене питӗ ҫӑварсене карса хӑлхисене тӑратса та итлесе лараҫҫӗ те анне ҫинчен вуланӑ чухне куҫҫуль юхтарсах лараҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпӗ шутлатӑп, ҫамрӑксене вӑрҫма кирлӗ мар. Надежда Ивановна, эсир паҫӑр питӗ тӗрӗс каларӑр, анне чи хаклӑ ҫын терӗр. Кунта ларакан ҫамрӑксен те ашшӗ-амӑшӗсем пур, вӗсен те калаҫас килет. Айтӑр-ха вӗсене те сӑмах парар. Эс вот анне ҫинчен мӗн шутлатӑн? Хамӑн аттепе аннене эпир мама-папа тесе чӗнетпӗр. Ҫавӑнпа та ҫак юрра юрланӑ чухне аннеҫӗм тесе ман хамӑн кукамай аса килет. Мӗншӗн тесен эпӗ ӑна анне тесе чӗннӗ. Хамӑн аннене мама тесе чӗннӗ те анне калас килнӗ те ҫавӑнпа та кукамая анне тесе чӗннӗ. Ҫавӑнпа та ҫак юрра юрланӑ чухне унӑн сӑнӗ ума килет. Апла пулсан, юратнӑ кураканӑм, хӑвӑн ачуна эсӗ Хӑвна анне тесе ӳстер, атте тесе ҫитӗнтер. Мӗншӗн тесессӗн хӑвах куртӑн ӗнтӗ, ҫамрӑксем атте-анне сӑмаха питӗ юратаҫҫӗ. Сана вӗсем атте-анне тесех каласшӑн. Атте-аннерен хакли ҫук, атте-аннерен пахи ҫук. Аттепе аннепе пӗрле савӑнса пурӑнар. Вӗсем пурӑннӑ чух вӗсем патне кайсах ҫӳрер. Пӗчӗк-пӗчӗк парнесемпе савӑнтарар. Енчен те вӗсем ҫуккӑ пулсассӑн, вӗсен вилтӑприсем ҫине кайма ан манӑр. Халӗ вара пурте пӗрле тепӗр юрра, аннеҫӗм юрра итлер-ха. Эпӗ пӗрре те иккӗленместӗп. Ҫак юрра итленӗ чухне санӑн чунунта куҫҫуль тумламӗсем каплансах пыраҫҫӗ. Сан чунра хӗвел те ҫутатӗ, шур пӗлӗтсем те малаллах вӗҫӗҫ. Чунталанса кӳрсе ҫитсессӗн Эп васкатӑп анне сан патна. Ҫут тӗнчере эсӗ маншӑн чи хакли, Хӑват парса тӑратӑн мана. Ҫут тӗнчере эсӗ маншӑн чи хакли, Хӑват парса тӑратӑн мана. Аннеҫӗм, эсӗ маншӑн чи хакли, Аннеҫӗм, эсӗ манӑн чун ӑшши. Ҫине пуҫа хуратӑп, Эллеретӗп чунӑм каниччен. Аллусемпе эсӗ ӑшшӑн ачашлан, Хӑймастан ыйтма ман ҫинчен. Аллусемпе эсӗ ӑшшӑн ачашлан, Хӑймастан ыйтма ман ҫинчен. Аннеҫӗм, эсӗ маншӑн чи хакли, Аннеҫӗм, эсӗ манӑн чун ӑшши. Эс мана ҫуратнӑ пурӑнма, Телейпе савӑнӑҫ курма. Эс пилленӗ таса ҫут хаваслӑха, Ман упрасчӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Эс пилленӗ таса ҫут хаваслӑха, Ман упрасчӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Аннеҫӗм, эсӗ маншӑн ҫывӑхли, Аннеҫӗм, эсӗ манӑн чун ӑшши. Аннеҫӗм, эсӗ маншӑн чи хакли. Аннеҫӗм, эсӗ манӑн чун ӑшши. Аннеҫӗм, эсӗ маншӑн чи хакли. Аннеҫӗм, эсӗ манӑн чун ӑшши. Эсӗ манӑн чун ӑшши. Эсӗ манӑн чун ӑшши. Раиса Сарпи пултарулӑхӗнче те ытти сӑвӑҫсенни пекех юрату теми пысӑк вырӑн йышӑнать. Юратусӑр пурнӑҫ ҫук. Раиса, эсӗ хӑвӑн кӗнекӳ ячӗсене те чылай чухне юратупа ҫыхӑнтарса паратӑн. Эсӗ те тахҫан ҫамрӑк пулнӑ, каччӑсене юратнӑ, анне пулнӑ, мӑшӑрна юратан. Халӗ чи пысӑк юрату вӑл саншӑн мӑнуксем. Ҫавӑнпа та ҫав юрату теми ҫине куҫнӑ май юрату ҫинчен санпа кӑштах чуна уҫса калаҫар-ха. Мӗн вӑл саншӑн юрату? Юрату вӑл пурнӑҫ кашнинех ҫутҫанталӑк саккунне пӑхӑнса юрату туйӑмӗсем ҫуралаҫҫӗ. Ҫамрӑк чухне вӑл ҫамрӑкла юрату, кӑна тип-тӗрӗс каларӑн. Кӑшт аслӑлансан юрату вӑл ачасем ҫине куҫать. Халь акӑ асанне пултӑм та, кукамай пултӑм та, манӑн юрату ытларах мӑнуксен йӗри-тавра. Ҫавӑнпа та халь ҫамрӑк чухнехине аса илсен шутлатӑп, чӑнах та юратнӑ-ши эп, юратман-ши тетӗп, сӑвӑсене вулап та юратмах пуль тетӗп. Сӑвӑсем ахаль ҫуралмаҫҫӗ, ӑна шутласа кӑларман. Уйрӑлу юрри мӗне тӑрать? Вот уйрӑлу юррине те куҫҫуль юхтарсах ҫырнӑ. Уйрӑлнӑ самантсем те пулнӑ пуль-ха ӗнтӗ сирӗн ҫав пеккисем. Ну, пурнӑҫра тем те пулать когда ӗнтӗ. Тем те пулнӑ ӗнтӗ ҫав вӑхӑтра ҫырнӑ. Тата ку сӑввӑн хӑйне евӗрлӗ шӑпи. Искусство тӗнчинче пурӑнатӑр та хӑвӑр илтнӗ те-ши, илтмен те-ши. Питӗ нумай композитор кӗвӗленӗ ҫак юрра, уйрӑлу юрри ҫапла. Кашнин хӑйне евӗрлӗ. Вара кашни композиторӑн хӑйӗн юратӑвӗ, хӑйӗн уйрӑлӑвӗ, хӑйӗн пурнӑҫри хаваслӑхӗ, хурланӑвӗ пулнӑ. Хӑш-пӗрисем ҫыраҫҫӗ, ниҫта кайса кӗмелле мар, йӑлт чуна ҫурса, макӑрса, кӑшкӑрашса юрламалли юрӑ. Теприсем кӑш хавассӑрах, ҫӗнӗ юратӑва шанса ҫырни курӑнать, ку уйрӑлу хыҫҫӑн тепӗр юрату пултӑр тесе тата питӗ ҫӑмӑлттай ҫырнисем те пур. Ҫӑмӑлттайла кайтӑрах. Эс ҫырни мана питӗ килӗшет. Ӑна питӗ нумай артистсем, юрӑҫсем юрлаҫҫӗ. Эп хам пӗлекеннисем кӑна ҫиччӗ саккӑр паллисем. Унсӑр пуҫне ялсенче хамӑр Нӑрваш Шӑхалӗнче те пирӗн унта Утмӑл турат текен ансамбль пур. Светлана Фролова хамӑн тӑванах ертсе пырать. Вӗсен ҫак ушкӑнӗнчи хӗрачасем юрлаҫҫӗ ман концертра. Вот астӑватна, мӗнле тухса эп тӳрех сцена ҫинче концертне ертсе пырап та залра авторӗ, композитор Анатолий Никитин тесе. Вот, эс тӑтӑм, мӗнле халӑх шар-шар ал ҫупрӗ. Вот, лайӑх юрларӗҫ, лайӑх юрлаҫҫӗ. Анатолий Никитич, ман вот пӗлес килет, мӗншӗн шӑп та лӑп ҫак сӑвва суйласа илнӗ эсир? Сирӗн репертуарта юрату юррисем питӗ нумай. Темле тӗрлӗ тематикӑлли те пур. Анчах та ҫак уйрӑлу сӑмах сире килӗшнӗ-ши е тата ҫав сӑвӑра урӑх мӗн те пулсан сирӗн чуна тыткӑнланӑ-ши? Чи пӗрремӗшӗ ку ҫакна палӑртса хӑвармалла пуль тетӗп. Раиса Васильевна сӑввисенче професси шайӗ палӑрать. А кунта унӑн содержани пур. Вот ҫавна эпир тӗп вырӑна хуратпӑр яланах Надежда Ивановнӑпа иксӗмӗр. Ҫавӑнпа та мана питӗ килӗшрӗ. Хӑвӑра та хисеплесе ӗнтӗ кӑларас терӗмӗр, мӗншӗн тесе эсӗ тивӗҫлӗ. Сире пӗтӗм чӑваш халӑхӗ юратать. Эсӗ професси шайӗнче ӗҫлекен сӑвӑҫ. Питӗ лайӑх юрӑ пулса тухнӑ. Тӗлӗнсе каймалла. Тав та пуҫ сана ҫак юрӑшӑн. Чӑнах та Анатолий Никитин тӗрӗс каларӗ. Профессионал сӑвӑҫсемпе кӗвӗлеме чылай ҫӑмӑлрах пуль. Мӗншӗн тесессӗн профессионал сӑвӑҫсем вӗсем сӑвӑ тытӑмне те пӗлеҫҫӗ, техникине те пӗлеҫҫӗ. Вӗсем рифмӑсем питӗ ӑнӑҫлӑ тӑваҫҫӗ. Пӗр сыпӑклӑ мар, вуншар, унта калӑпӑр, пилӗкшер сыпӑклӑ рифмӑсем тӑваҫҫӗ. Пусӑмӗсене те тӗрӗс хартса пыраҫҫӗ. Кунсӑрӑн пуҫне рифмӑсем тунӑ чухне япала ячӗсемпе хисеп ячӗсене, паллӑ ячӗсене хутӑштарса тӑваҫҫӗ ҫав рифмӑсене. Эсир искусствовед шайӗнче шутлатӑр, калаҫатӑр, ман сирӗн шухӑша та пӗлес килет. Малтан содержание пӑхса илетпӗр те тӗп вырӑна содержание хуратпӑр вара. Анатолий Никитич ҫак сӑввӑн содержание илсе хӑйне евӗрлӗ кӗвӗ ҫуратать. Кашни кӗввӗн те, сӑвӑҫӑн та воспитани енӗ палӑрса тӑмалла. Пирӗн халӑха вӗрентмелле. Чӑн малтан пуш юрӑ ан пултӑр тесен вӑл кӑштах та пулин халӑха пурӑнма вӗрентмелли юрӑ пултӑр. Кунта та Раиса Васильевна сӑввинче кашни ҫыннӑн хӑйне хисеплеме пӗлмеллине кӑтартса парать пуль тесе шутлатӑп эп. Тепринпе каятӑп, курса юл тет. Хӑйне хӑй макӑрсан макӑрса юл. Кунта вӑл хӑй йӗрсе тухса каймасан-ха вӗт те. Уйрӑлнӑ чухне теприне каласа хӑварать. Эсӗ мана юратма пӗлмерӗн тесе. Ҫавӑн пек каласа хӑварать. Макӑрсан макӑрса юл тет. Хӑв айӑплӑ тет. Кӑшт ҫирӗпрех пулмалла. Юратӑва упрама пӗлмелле. Хамӑр кашни ҫын хӑйӗн вӑйне те кӑтартмалла, хӑйӗн сӑн-сӑпатне кӑтартмалла. Вӑл ҫирӗп чунлӑ ҫын пулнине кӑтартмалла. Эпир чӑвашсем мӗскӗн тесе пире калаҫҫӗ, пирӗн мӗскӗн пулмалла мар. Юрату енӗпе те кашни ҫын хӑйне хисеплеме вӗренмелле, ҫавӑн пек пуль тесе шутлатӑп. Питӗ тӗрӗс. Эп те ҫавӑн пекех шутласа ҫырнӑ. Ҫамрӑксем мӗн шутлаҫҫӗ ҫакӑн ҫинчен? Ҫамрӑксене паллах, юрату теми тата та хумхантарать. Вӗсен качча тухмалла, авланмалла, ҫемье ҫавӑрмалла. Эпир ӗнтӗ сирӗнпе пурӑнса курнӑ та халь мӑнуксене пӑхса ӳстеретпӗр. Ҫамрӑксем вӗт-ха пӗтӗмпе малашлӑхра. Вот эсир мӗн шутлатӑр? Дима, юрату ҫинчен сӑмах тапратсассӑн, юрату ҫинчен юрӑсем итленӗ чухне санӑн чунра Вӑштӑр ҫил вӗрет-и е чашкӑрса ҫумӑр ҫӑвать-и? Альбина Васильевна, сирӗн ыйту ҫине ман ҫапла хурав. Юрату чунра пулсассӑн хӗвелӗ те ӑшӑрах пӑхать пек, уйӑхӗ те ҫутӑрах, ҫилӗ те ӑшӑрах вӗрет пек. Ҫӑлтӑрсем ҫывӑхрах пек туйӑнаҫҫӗ. Эсӗ юратса курнах ӗнтӗ. Ман ҫула ҫитсессӗн ман шутпа юрату мӗнне куркаланӑ та пуль. Пӗлнӗ те пуль. Уҫӑласшӑн мар ӗнтӗ эсӗ паян пире, уҫӑмлӑн каласшӑн мар. Раиса Васильевна тӗрӗсех калать, вӗсем юристсем те поэтсен юррисене юрласа ҫӳренӗ хыҫҫӑн хӑйсем те поэтсем пулса каяҫҫӗ. Тен, ҫапла та юрӑсене юрласассӑн пирӗн шалта пӗр катӑк юлатех пулас. Оля, Санра ҫак юрӑ мӗнле туйӑмсем ҫуратать? Кӗвви те, сӑвви те чӑннипех те питӗ илемлӗ. Тахҫан ку юрӑна пирӗн каччӑсем кӑна юрлатчӗҫ. Халӗ вара эпир ӑна хӗрсемпе каччӑсем юрлатпӑр. Ку мана питӗ килӗшет, мӗншӗн тесен эпир кунта пӗр-пӗрне теккелесе те илме пултаратпӑр ку юрӑра, мӗншӗн тесен сӑмахӗсем те кунта макӑрсан макӑрса юл тет, кулянмастӑп эс кайнишӗн тет. Ҫавӑнпа та кунта хамӑр пурнӑҫпа та пӑртак танлаштарса илме пулать. Ку юр мана питӗ тыткӑна илет. Питӗ лайӑх апла пулсассӑн. Ҫак юрра эсӗ ӑҫта-ӑҫта юрласа курнӑ-ха? Ку юрра хальлӗхе эпир ҫынсен умӗнче юрламан-ха. Малашне ҫынсен умне кӑларасса шанатпӑр. Ҫынсен умне кӑлармалла пултӑр. Куракан ҫак юрӑпа итлесе савӑнтӑр. Юратнӑ кураканӑм, халӗ вара эпир сана уйрӑлу юррине пирӗнпе пӗрле итлеме сӗнетпӗр. Уйрӑлу сан пурнӑҫӑнта сахалтарах пултӑр. Ытларах тӗл пулса пурӑн, юратса пурӑн. Санпала пӗрле эпир ирччен тӑман, Юратӑп сана тесе эп тупа туман. Санӑн умӑнта манӑн айӑп ҫук. Санӑн умӑнта манӑн парам ҫук. Теприне каятӑп курса юл, макӑрсан макӑрса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, кулянсан кулянса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, кулянсан кулянса юл. Эпӗ саншӑн тунсӑхласа ҫуннӑ вӑхӑтра Ыттисене эс юратрӑн хыт хавасланса. Икӗ куҫӑмран манӑн юхрӗ куҫҫуль, Манӑн чӗрем ҫине выртрӗ арман чуль. Тепринпе каятӑп курса юл, Макӑрсан макӑрса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, Кулянсан кулянса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, Кулянсан кулянса юл. Каҫсерен санпала эп калаҫрӑм тӗлӗкре, Сан сӑнару тусӑм юлчӗ манӑн чӗрере. Халь эс ҫухалтӑн маншӑн ӗмӗр-ӗмӗре, Сывӑ юлсам миҫӗн эсӗ ҫук текех. Тепринпе каятӑп курса юл, Макӑрсан макӑрса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, Кулянсан кулянса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, Кулянса кулянса юл. Тепринпе каятӑп курса юл, Макӑрсан макӑрса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, Кулянсан кулянса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, Кулянса кулянса юл. Кулянса кулянса юл. Кулянса кулянса юл. Тепринпе каятӑп курса юл, Макӑрсан макӑрса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, Кулянса кулянса юл. Ҫаврӑнса пӑхмастӑп эпӗ сан ҫине, Кулянса кулянса юл. Кулянса кулянса юл. Кулянса кулянса юл. Юратнӑ кураканӑм, кӑларӑм пуҫламӑшӗнче каларӑм ӗнтӗ. Эпӗ паян Чӑваш Енӗн искусство ҫыннисем кӑларӑмӑн ертӳҫи ҫеҫ мар, унӑн хӑни те. Анатолий Никитинпа Надежда Никитина ытти сӑвӑҫсем хушшинче ман сӑвӑсене те килӗштерчӗҫ. Паянхи кун эпир халӑх умне пилӗк юрӑ кӑлартӑмӑр. Хӑшне-пӗрне пан ҫак кӗрекере пӑхса тухасшӑн. Анатолий Никитич, Надежда Ивановна, мӗншӗн-ха эсир ҫак каҫар мана юрра ыттисем хушшинче эп сире пӗр сӑвӑ анчах паман, вун-вун сӑвӑ панӑ, ытларах килӗштертӗр? Альбина, эпир санӑн творчествӑпа мухтанатпӑр. Ку пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗшӗ, эсӗ ҫамрӑксемпе питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетӗн. Сана кашни концертрах курма пулать. Санпа хуть те хӑш вӑхӑтра чуна уҫса калаҫма та пулать. Ҫамрӑксен чунне ӑнланакан ҫын эсӗр. Ҫамрӑксен чунне ӑнланса ҫав шухӑшсене эсир сӑвӑ урлӑ кӑларатӑр. Пирӗн вара Анатолий Бексимӑн тӗллев ҫав сӑвӑсене сирне суйласа илсе юрӑ кӗвӗлесе ҫамрӑксене юрлаттарса халӑх патне ҫитерес килет. Ҫак тыткӑнларӗ те. Унсӑр пуҫне эпир пӗлетпӗр, эсӗ питӗ пултаруллӑ, маттур, тӑрӑшса ӗҫлекен ҫын. Кӗнеке ҫине кӗнеке кӑларатӑн. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кӗнеке сиртен кӗтес килет. Паллах, пӗлетпӗр, кӗнекисене кӑларма питӗ йывӑр. Пӗрремӗшӗ укҫа-тенкӗ енчен те, иккӗмӗшӗ вара тата ытти нумай сӑлтавсене пула та. Ӑна вулакан кӗнекене тытсассӑн кӗнеки ҫинче сӑвӑсене анчах курать вӗт-ха. Унччен мӗн чухлӗ ӗҫлени вӑл чаршав хыҫне юлать, чун мӗнле асапланни чаршав хыҫӗнче юлать. Ҫавӑнпа та эсир пире питӗ ҫывӑх. Ҫавӑнпа сирӗн сӑвӑсене эпир юрататпӑр. Сирӗн сӑвӑсене ытларах пирӗн ҫамрӑксем урлӑ кӑларас килет. Малалла та ӗҫлесчӗ-ха пирӗн. Тата эпир хамӑр шухӑша ҫав юр кӗвӗленӗ чухне сирпе калаҫса илетпӗр вӗт-ха. Куҫран пӑхсах ӑнланма пултаратпӑр. Эсир пирӗн юрӑ кӗввин кукрашкисемпе килӗшетӗр, эпир сирӗн сӑвӑ сӑмаххисемпе сирпе канашласа ҫак юр ҫине кӗртсе лартма тӑрӑшатпӑр. Ӑнӑҫу сана! Тавтапуҫ, Надежда Ивановна. Эпӗ сире чӑнах та питӗ юратрӑм. Анатолий Никитин ман сӑвӑсене килӗштерни питӗ пысӑк пулӑм пулса тӑчӗ пурнӑҫра. Мӗншӗн тесессӗн Анатолий Никитин вӑл кашни сӑвӑҫпа ӗҫлемест. Вӑл республикӑри чи сумлӑ, чи вӑйлӑ, чи пултаруллӑ сӑвӑҫсен сӑввисене ҫеҫ суйласа илет. Тата тепӗр енчен пӑхсассӑн Анатолий Никитин чунӗ витӗр тухнӑ кашни юрӑ халӑх юрри пулса тӑрать. Эпӗ те малтан Юрий Сементерӗн, Юхма Мишшин, Раиса Сарпин, Анатолий Кипечӗн сӑввисемпе ҫырнӑ юрӑсене итленӗ чухне шутлаттӑмччӗ. Хӑҫан та пулсан Анатолий Никитин ман сӑвӑсене килӗштерӗ-ши, вӗсене суйлӗ-ши? Унӑн чӗри витӗр тухма пултаракан сӑвӑсем ҫырайӑп-ши тесе кулянаттӑмччӗ те. Пӗрремӗш хут ман сӑвва суйласа илсессӗн, ҫав хыпара мана пӗлтерсессӗн эпӗ чӑнах та тӳпере вӗҫрӗм. Сирӗн пата мӗнле вӗҫсе ҫитнине те халь те астӑватӑп. Сирӗнпе пӗрле ҫав юрра итлесе, халӑх умне тухиччен ӗнтӗ, пӗрле ларса калаҫса, тишкерсе мӗнле савӑнтӑмӑр. Астӑватӑр-и, Анатолий Никитич? Астӑватӑп. Пӗрле виҫсӗмӗр лартӑмӑр та сӗтел хушшинче ҫав юрра итлесе мӗнлерех поэзи тӗнӗсенче, поэзи тӗнчинче утса вӗҫсе ҫӳрерӗмӗр. Альбина, чун савӑннипе халь калатӑп. Эсӗ Сӑвӑҫ кӑна мар вӗт-ха, журналист та, публицист та, питӗ вӑйлӑ статьясем ҫыратӑн. Анчах та ҫак сӑвӑ тӗнчине мӗнле майпа ҫитнине манӑн питӗ пӗлес килет. Тен, Раиса Васильевна, эсир каласа паратӑр ҫакӑн пирки. Сирӗн вӑл юратнӑ йӑмӑк, эсир иксӗр те сӑвӑҫ мӗнле ҫитрӗ-ха Альбина ҫак сӑвӑ тӗнчине. Эпӗ пӗрре те хирӗҫ мар, мӗншӗн тесессӗн Раиса Сарпи эпӗ сӑвӑ тӗнчине мӗнле кӗнине манран та лайӑхрах пӗлет тесе шутлатӑп. Вӑл ҫав вӑрттӑнлӑхсене уҫса патӑр-ха. Альбина манран тӑхӑр ҫул кӗҫӗнрех. Вӑл шкулта вӗреннӗ чухнех питӗ хастарччӗ, вӑл спортсменка та пулнӑ, питӗ-питӗ ҫав обществӑллӑ ӗҫе вӑл яланах хастар хутшӑннӑ. Корреспондент пулнӑ, мӗн пӗчӗкренех вӑл районти тата республикӑри хаҫатсене ҫырса тӑнӑ. Эпӗ пиллӗкре чухнех сӑвӑ ҫырма пуҫланӑ. Вӑл ытларах журналистика енӗпе чи малтан аталанса кайрӗ. Кайран Чунӗ кӳтсе ҫитнӗ пулмалла, юратса пӑрахрӗ пулмалла, ҫирӗм урлӑ каҫсан унӑн юрату сӑввисем шӑрана пуҫларӗҫ. Тесен пӗр тӗслӗх те илчӗ пуль? Вӑл тӗслӗх те илнӗ ӗнтӗ, ун пекки те пулнӑ пуль, ман сӑвӑсене вуламасӑр май пулман ӗнтӗ, эп ӑна малтанхи сӑвӑсене пӗтӗмпе тенӗ пек йӑмӑка вуласа панӑ. Вӑл ман хыҫҫӑнах вӗренме кӗчӗ. Эпӗ вӗренсе тухнӑ Илья Николаевич Ульянов ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш уйрӑмӗнчи журналистика пайне лайӑх вӗреннӗрен тата питӗ хастар пулнӑран виҫҫӗмӗш курсран ӑна Мускава куҫарчӗҫ. Ломоносов ячӗпе хисепленекен МГУри журналистика факультетне вӗренсе тухрӗ вӑл. Питӗ маттур. Унтан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Пӑхатӑп, ман Альбина статьясем кӑна мар, сӑвӑсем ҫырать. Мӗн пулнӑ кӑна? Юратса пӑрахнӑ иккен, юрату сӑввисем, чунӗ ҫунать. Чун ҫуннӑ чухне чи пӗрремӗш пулӑшу вӑл поэзи. Пӗтӗм чунра ниҫта вырнаҫайман туйӑмсем сӑвӑ ҫине куҫаҫҫӗ, хут ҫине куҫаҫҫӗ. Вара кӑштӑ чун лӑпланать темелле. Эп Вуларӑм та тӗлӗнтӗм. Питӗ лайӑх сӑвӑсем ҫыратӑн эсӗ. Ку сӑвӑсем юрӑ пулмалли сӑвӑсем. Чӑнах та, эп калани тӗрӗс пулчӗ. Эсӗ те килӗштертӗн. Ытти композиторсем те ҫырчӗҫ. Эп пӗлнисенчен Альбина чи паллӑ сӑвӑҫ пулса карӗҫ тесе шутлатӑп. Тӗрӗс калатӑр. Мӗншӗн тесессӗн вӑл Альбина нумайрах ҫамрӑксемпе ӗҫлет. Ҫамрӑкӑн шухӑшне пӗлесшӗн вӑл. Ҫав вӗсен шухӑшне кӑларасшӑн сӑвӑ урлӑ. Вот ҫавӑнпа та, паллах, ӗнтӗ ытти композиторсем те, юрӑҫсем те ӑна питӗ хытӑ юратаҫҫӗ. Эп анчах мар. Ҫапла. Унӑн тата питӗ эп пӗлнӗ тӑрӑх, хӑҫан ун патне каяп, ун патӗнче хӑнара виҫ-тӑват юрӑҫ лараҫҫӗ. Вӗсем ҫӗнӗ юрӑ валли сӑвӑ Кӗтеҫҫӗ. Саккас параҫҫӗ, кӗтсе тӑраҫҫӗ, хавхалантараҫҫӗ, хӑйсем хавхаланаҫҫӗ. Ман куҫ умӗнчех ҫав сӑввисем ҫуралаҫ тата хӑш-пӗр чухне мана вуласа пӑх-ха тет. Вулап та кунта ним те тӳрлетмелле мар, питӗ лайӑх тӳрех композиторпа ӗҫлемелле тетӗп. Тӗрӗс. Вӗсен пекех Альбин та питӗ професси шайӗнче ӗҫлет вӗт. Ҫавӑнпа та эпир ӑна ҫапла куна та палӑртатпӑр эпир хамӑр творчествӑра Надежда Ивановна иксӗмӗр. Ун сӑввисене те шутласа илсе вара юрӑ витӗр кӑларатпӑр. Юхса пыраҫҫӗ вӗт Юхса пыраҫҫӗ, юхса пыраҫҫӗ. Содержание кунта пур, професси шайӗ те пур, унта пӗтӗмпех пур. Тавтапуҫ мана ҫам пек питӗ хакланӑшӑн, сумланӑшӑн. Эс калатпӑр. Ҫавӑнпа та, Альбина, хамӑр ҫамрӑксене те сирӗн сӑвӑсемпе ҫырнӑ юрӑсем патӑмӑр. Пӗр юрри вӑл «Каҫар мана» ятлӑ юрӑ. Ӑна эпир хамӑрӑн пултаруллӑ Янташ ушкӑн солистне Коля Кузьмина юрлаттартӑмӑр. Акӑ вӑл Коля манпа юнашар ларать. Коля килӗшетӗн пуль. Пӗр самантра кунта сӑвӑҫ та, композитор та, юрлакан та пур. Ҫавӑнпа та юрӑ вӑл виҫӗ ҫыннӑн ачи. Малтан сӑвӑҫ хӑйӗн чунӗнче ҫав ачана ҫуратать, кайран ӑна вӑл композитора шанса парать. Композитор вара ҫав сӑвва кӗвӗлесе юрӑ туса ҫитернӗ хыҫҫӑн юрӑҫа шанса парать. Эсӗ чи юлашкинчен ҫак юрра халӑх патне кӑларатӑн. Вӑл халӑхра мӗнле сарӑласси, ӑна ҫынсем епле йышӑнасси санран питӗ нумай килет. Ҫапла, тӗрӗсех Альбина каларӑн. Ман ҫак юрӑ ҫинчен хушса калас сӑмахсем пур. Антон Никитич мана каларӗ юрӑ сан валли кӗвӗлерӗм тесе, ҫав валли сӑмахсем кирлӗ тесе. Надежда Ивановна мана сирӗн кӗнекене пачӗ. Ҫак кӗнекере сӑмахсем халь юрӑ валли шыранӑ чухне тен хама чуна пырса тиврӗ. Ҫавӑнпа та эсир ҫырнӑ сӑвӑ каҫар мана питӗ килӗшрӗ. Тен, Коля, эсӗ такамран каҫару ыйтасшӑн ҫак юрӑ урлӑ? Пулма та пултарать пулӗ, уна шутласа пӑхман. Анчах та сцена ҫине тухсассӑн халӑх юрӑсене ҫӗкленӳллӗ хавхаланса йышӑнать. Ҫак юрӑ та питӗ лайӑх кайрӗ. Тепӗр чухне пурнӑҫра ҫынна кӳрентересси те пулать, тата темле урӑхла утӑмсем тӑвасси те пулать. Вӑхӑтра каҫару ыйтма пӗлни кирлӗ тесе шутлатӑн-и? Кирлӗ пулӗ. Мӗншӗн кирлӗ? Ҫынна каҫарма пӗлмелле тесе шутлап эпӗ. Пурнӑҫра каҫару ыйтсассӑн хӑвна курма ҫӑмӑлтарах. Тӗрӗсех калатӑн, Коля. Енчен те ҫав кӳренӗве чунра йӑтса ҫӳрес пулсассӑн, ҫав кӳренӳ вӑл чуна пусарать. Юратнӑ кураканӑм, вӑхӑтра пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнар. Енчен те пӗр-пӗрне кӳрентеретпӗр пулсассӑн, каҫару утма пӗлер. Халӗ вара пурте пӗрле ҫак юрра итлетпӗр. Кая юлса тӗл пултӑмӑр эпир санпа. Эсӗ качча тухран мӑшӑру санпа. Пире шӑпа уйрӑлтарчӗ кӗрхи каҫпа. Мӗнле чӑтас, мӗнле пурнас тусӑм кала, каҫар мана савни каҫар. Эп тархаслап савни каҫар, телей сунатӑп эп сана. Каятӑп эп каҫар мана, каҫар мана савни каҫар. Эп тархаслап савни каҫар, телей сунатӑп эп сана. Сыв пул савни каҫар мана. Мӗн-ма эпир савни паллашнӑ-ши санпа? Асӑмран тухмасть-ха санӑн ҫепӗҫ куллу. Мӗншӗн эсӗ пурнӑҫ шеллеместӗн мана? Пурпӗрех шыратӑп эп санпа тӗл пулу. Каҫар мана савни каҫар, эп тархаслап савни каҫар. Телей сунатӑп эп сана. Каятӑп эп каҫар мана, каҫар мана савни каҫар. Эп тархаслап савни каҫар, телей сунатӑп эп сана. Сыв пул савни каҫар мана. Чун каварне эсӗ мана парнелеме Тупа турӑнӗ ҫут куҫҫульне тӑкса Ик чӗрене текех май ҫук пуль пӗрлешме. Юратап санах эп ҫут телей сунса. Каҫар мана савни каҫар, эп тархаслап савни каҫар. Телей сунатӑп эп сана. Каятӑп эп каҫар мана, каҫар мана савни каҫар. Эп тархаслап савни каҫар. Телей сунатӑп эп сана. Сыв пул савни каҫар мана. Каҫар мана савни каҫар, эп тархаслап савни каҫар, телей сунатӑп эп сана. Каятӑп эп каҫар мана, каҫар мана савни каҫар, эп тархаслап савни каҫар, телей сунатӑп эп сана. Сыв пул савни каҫар мана, телей сунатӑп эп сана. Сыв пул савни каҫар мана. Каҫар мана савни каҫар, эп тархаслап савни каҫар, телей сунатӑп эп сана. Каятӑп эп каҫар мана, каҫар мана савни каҫар, эп тархаслап савни каҫар, телей сунатӑп эп сана. Сыв пул савни каҫар мана, телей сунатӑп эп сана. Сыв пул савни каҫар мана. Юратнӑ кураканӑм, халӗ эпир санпа тепӗр юрра тишкерӗпӗр. Унӑн ячӗ «Асаннеҫӗм, асанне». Анатолий Никитич, Надежда Ивановна, эсир питӗ нумай ҫул шкулта ӗҫлерӗр. Ҫавна май шкул ачисем валли те темиҫе диста кӑлартӑр, питӗ нумай юрӑ ҫыртӑр. Ача-пӑча валли ҫырасси вӑл уйрӑм калаҫу, уйрӑм тема. Аслисем валли ҫырма чылай ҫӑмӑлтарах. Ача-пӑча валли ҫырасси вара вӑл ай-яй-яй питӗ ҫӑмӑл ӗҫ мар, чуна нумай ӗҫлеттерес пулать. Ҫав ача-пӑчасем валли кӗвӗ ҫырасси патне мӗнлерех пырса тухрӑр эсир? Ҫавӑн ҫинчен калаҫса илер-ха. Шкулта чылай ӗҫленӗ. Эп хама илес пулсассӑн ӗмӗр тӑршшӗпех ӗҫленӗ тесен те юрать. Малтан аслӑ пӗлӳ иличчен эпӗ хам тӑван шкултах Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Мишеркасси вӑтам шкулӗнче аслӑ пионер-жатыйра 5 ҫул ӗҫлерӗм. Хам та ҫав ачасен тӗнчине кӗрсе ӳкнӗ, ачасене ҫавӑнта юратса пӑрахрӑм. Вӗсемпе питӗ ӗҫлеме интереслӗ. Ача чунӗ вӑл таса чун вӗт-ха. Таса чунпа тасан ӗҫлес килет пирӗн. Ҫавӑнпа та пӗлӗве те малалла хамӑнне ӳстерес тесе вӗрентӗм ӗнтӗ, ятарлӑ пӗлӳ илсе. Шӑпа ҫавӑн пек илсе тухрӗ. Эпир Анатолийпе иксӗмӗр Шупашкарти 50-мӗш вӑтам шкулта ӗҫлеме пуҫларӑмӑр ачасемпе. Пире кунта шкул директорӗ питӗ ӑста вӗрентекен, маттур Галина Ивановна Петрова чӗнсе илчӗ. Пирӗн ума тӗллев лартрӗ, пирӗн ачасене те манса каймалла мар терӗ вӑл каларӗ. Ачасене валли те пирӗн юрӑсем кирлӗ терӗ. Чӑнах та эпир Анатолийпе иксӗмӗр туйса илтӗмӗр. Нумай конкурссенче пулнӑ хыҫҫӑн, пӗтӗмлетӳ сӑнавӗсем туса пӑхнӑ хыҫҫӑн эпир ӑнланса илтӗмӗр, чӑнах та ачасене валли пирӗн уйрӑм юрӑсем кирлӗ. Ача-пӑча юрри вӑл, ача-пӑча юрри пулмалла. Пире шкулта ӗҫлеме Галина Ивановна Петрова пӗтӗм условисем туса пачӗ. Эпир кунта вара ҫанна тавӑрсах ӗҫлерӗмӗр. Ятарлӑ автор программи те хатӗрлесе ҫитертӗмӗр. Вӑл вырӑсла «Чувашское слово в музыке» ятлӑ пулчӗ. Чӑваш чӗлхи кӗвӗ урлӑ ачасем патне тухтӑр тесе пулчӗ ҫак пирӗн программа. Ҫак программа питӗ кирлӗ пулчӗ. Ҫав малтан ҫырнӑ ача-пӑча юррисем Анатолин ачасен классика юррисемех пулса тӑчӗҫ. Чӑваш радиотӗнче те, фондра та юлчӗҫ. Асамат кӗперӗ, Пирӗн анне тата ытти-ытти нумай юрӑсем, шкул темипе ҫыхӑннӑ юрӑсем. Тата вара ҫав конкурссем ирттерме пуҫларӗҫ. Пирӗн Мехел ачасен конкурсӗ, Николай Казаков композитор йӗркелесе ячӗ ӑна. Мехел программӑра хутшӑнаканнисем чылайӑшӗ пирӗн пата килме пуҫларӗҫ, ҫӗнӗ юрӑсем ыйтма пуҫларӗҫ. Вара сирӗн ҫак сӑвӑпа «Асаннеҫӗм, асанне» юрӑ шӑпах ҫак Мехел конкурс валли пулса тухрӗ. Уна ачасем юрларӗҫ. Вара пирӗн хамӑрӑн ушкӑн хутшӑнса пынӑ май пирӗн пата хамӑр пата та ҫамрӑк юрӑҫсем килсех. тӑма пуҫларӗҫ. Ҫак юрра эпир Маринӑпа Катьӑна патӑмӑр. Ун чухне вӗсем хӑйсем те шкулта вӗренетчӗҫ-ха, ҫиччӗмӗш класра пирӗн юрлама пуҫланӑ. Аванах пулса тухрӗ. Юрри ҫӗкленӳллӗ, килӗшекен юрӑ пулчӗ. Эсир тӗрӗсех калатӑр. Шкул программинче паян ачасем валли юрӑсем ҫитмеҫҫӗ. Ҫавна пулах пирӗн сӑвӑҫсен те, композиторсен те ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлемелле. Ачасене эпир мӗн пӗчӗкрен чӑваш пулса вӗрентсессӗн шӑп талӑп чӑваш кӗввипе, чӑваш сӑввисемпе юрӑ хывса ачасен чунне вырнаҫтарсассӑн вӗсем те вӗт-ха чӑвашлӑх туйӑмне аван, тарӑн туйса ҫитӗнеҫҫӗ. Вот Анатолий Никитич, эсир ачасем валли кӗвӗленӗ чухне хӑвӑр та ачапчаланса кайтӑр пулмалла. Кӑна тӗрӗс калатӑр. Ҫын пек юрӑсем ҫуралччӗ тесен ача вырӑнче пулмалла. Ача пек сӑнаса пӑхмалла ҫав кӗвве. Питӗ кӑмӑллӑ кӗвӗ ҫуралмалла. Пӗрремӗшӗ сӑввипе те ҫыхӑнтарса пымалла ҫакӑнта. Ҫавӑнпа та ача тӗнче Надежда Ивановна каларӗ кунта, урӑх тӗнче вӑл. Ҫавӑнпа та кунта уйрӑм тӗнче. Уйрӑм тӗнче. Кунта ҫӑмӑллӑх кирлӗ. Пӗрремӗш аккордранах тенӗ пек ӗнтӗ ачасене килӗшекен кӗвӗ пулмалла. Альбина, кунта ача-пӑча темине куҫарса ятӑмӑр. Пирӗн малалла ачасем валли ҫырнӑ юрӑсем пирки уйрӑм кӑларӑм та хатӗрлемелли шухӑш пур. Ман шутпа ку питӗ кирлӗ шухӑш, вырӑнлӑ шухӑш. Мӗншӗн тесессӗн эпир ҫак ӗҫе тумасассӑн кам тӑвӗ-ха? Шел пулин те, аслӑ ӑру кайса пырать, пурнӑҫ саккунӗ ҫапла. Ҫавӑнпа та килекен ӑру валли паянхи пултаруллӑ сӑвӑҫсен сӑввисене кӗвве хывса, юрӑ туса, ман шутпа та, ҫамрӑксем валли парса хӑвармаллах. Ак пирӗнпе паян пӗрле Раиса Сарпи те. Раиса Сарпинте питӗ нумай ачасем валли ҫырнӑ сӑвӑсем. Ман шутпа, сирӗн композиторсен ҫавӑн пек пултаруллӑ сӑвӑҫсен сӑввисене тата та тимлӗрех уйӑрса, тимлӗрех пӑхса тухса нумайрах юрӑ хывмалла. Кӑна тӗрӗс калатӑр. Чӑннипех те Раиса Васильевнӑн сӑввисенче те ача теми палӑрать. Уйрӑмах хӑй те ача пулнӑ май ҫавнах аса илсе ҫав пек ҫырать пулин те ҫав чаплӑ сӑвӑсем шӑранса тухаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та малашне те пӗр халь палӑртатпӑр сирӗн ҫав ача-пӑча темипе ҫырнӑ юрӑсене кӑларас шухӑшсем те пур. Ӗҫлемелле, ӗҫлемелле тата та ӗҫлемелле. Пӗтӗм чун-чӗререн санпа пӗрле ӗҫлеме, сирӗнпе пӗрле ӗҫлеме питӗ хавас. Асаннеҫӗм асанне ҫинчен калаҫса илер-ха. Надежда Ивановна, Анатолий Никитич, Раиса Васильевна ачасем ак кунта лараҫҫӗ. Асанне вӑл пурте пӗлетпӗр, аттен амӑшӗ асланне тенине пӗлтерет. Ҫавӑнпа та ача-пӑча мӗн пӗчӗкрен ытларах чухне кампа юлать? Кукамайпа мар, асаннепе юлать. Мӗншӗн тесессӗн хӗрарӑм вӑл арҫынна качча тухса арҫыннӑн ҫемйине килет. Апла пулсассӑн сире те асанне нумай вӑй-хӑват панӑ пулмалла. Асаннере манса кайман-и-ха? Асаннене нихҫан та манса каймастпӑр. Асаннене эп хам ытлах ас тумастӑп. Эп асанне ватӑ хӗрарӑм пулнӑ ӗнтӗ. Анчах та анне каланине нихҫан ӗмӗрте те манмасть. Мана вӑл вӗрентетчӗ асанне сӑмахӗсемпе. Асаннӳ ҫам пек калатчӗ, кукамай ҫам пек калатчӗ тесе. Ваттисен сӑмахӗсене, ҫав пурнӑҫри самантсене пӗтӗмпех асанне, кукамай урлӑ анне мана вӗрентсе пыратчӗ. Ҫавна эпӗ питӗ паха тесе шутлатӑп. Чӑваш хӗрарӑмӗ ҫинчен те хушса хӑварас килет. Эп пӗлетӗп, сирӗн Альбина Васильевна, Раиса Васильевна, сирӗн питӗ вӑйлӑ сӑвӑ пур хӗрарӑм ҫинчен. Ҫав сӑвва куракансене аса илтерсе хӑварсассӑн халӗ вырӑнлах пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Хӗрарӑм сике-сике ташлать таса ҫӑлкуҫ. Сулхӑнӗнче ман уҫӑлать пит куҫ. Шывне ӗҫсен чуна хӑват кӗрет, хаваслӑрах тапма пуҫлать чӗре. Ҫак ҫӑлкуҫ пек сипетлӗ эс, хӗрарӑм. Хӗвел ачашшӑн хӑйӗн шевлине тӑкать ҫурхи вӑраннӑ ҫӗр ҫине. Кашни чӗрчун, кашни ӳсен-тӑран хӗвел патне кармашӑнать ялан. Хӗвел пек ӑшӑ пиллӗ эс, хӗрарӑм. Пӗтсессӗн сывлӑш, пӗтӗ ҫут тӗнче. Йӑл пурнӑҫ та пулмӗ ҫӗр ҫинче. Ҫак шухӑша илсе ӑша тасан сыхласшӑн эпӗр сывлӑша. Сывлӑш пекех пит кирлӗ эс, хӗрарӑм. Хӗрарӑм чун савни, ыр асанне, юратнӑ мӑшӑр, ытарми анне. Хӗрарӑм, эсӗ ҫулӑмлӑ поэзи, чуна ҫӗклентерен ҫӗн юрӑ эсӗ. Пӗр сӑмахпа, пурнӑҫ тӗвви хӗрарӑм. Ҫавӑн пек чӑнах та пурнӑҫ тӗвви вӑл хӗрарӑм. Пирӗн ҫак юрра асаннеҫӗм асанне юрра юрлакансем ҫамрӑк хӗрсем пулчӗҫ терӗмӗр. Вӗсен шухӑшне те Альбина ыйтса пӗлен. Паллах, хаваспах. Марина тархасшӑн, эсӗ хӑвӑн асаннӳне астӑватӑн-и? Эпӗ хамӑн асанне астӑватӑп. Анчах эп ӑна час-часах курайман, пирӗнтен инҫе пурӑннӑ пирки. Кӗтсех тӑрапчӗ ҫав куна, хӑҫан эпир асанне патне киле каятпӑр. Вӑл пире ӑшӑ кукӑльсемпе, вӗри чейпе кӗтсе илетчӗ. Халь те эп асаннепе мухтанса тӑрап, кашни кунах аса илеп. Ватӑ ҫынсем ҫумӗнче ача тата та ӑслӑрах ҫитӗнет. Мӗншӗн тесессӗн пурнӑҫ курнӑ ҫын вӑл тем те пӗлет, тем те туйнӑ вӑл, вӑл ваттисен сӑмахӗсемпе питӗ ӳснӗскер, ҫав хӑй пухнӑ ӑс-хакӑла енчен те хӑй вӑхӑтӗнче ачине парайман пулсассӑн та мӑнукне пама тӑрӑшать. Сана асаннӳ ваттисен сӑмахӗсемпе, чӑваш халӑхӗн ытарлӑ сӑмахӗсемпе чунна кӗрет-и? Яланах асанне вӗрентетчӗ ваттисен сӑмахӗсене. Эпир Шупашкарта пурӑнса калаҫма вырӑсла нумай калаҫма пуҫланӑ пӗчӗккӗ чухне. Яла карӑм та чӑваш ҫынни чӑвашах. Марина чӑваш чӗлхине асра тытмалла, ҫынсемпе чӑвашла калаҫмалла тесе яланах вӗрентетчӗ. Асаннӳ сӑмахӗсене нихҫан та манса ан кай, малашне хуть ӑҫта кайсан та хӑть темле ҫӗршывра пулсассӑн та хӑв чӑваш иккенне пӗлсе тӑрса чӑвашла калаҫма тӑрӑш. Ытти халӑхсем те пирӗн илемлӗ чӗкеҫ чӗлхине итлесе савӑнччӑр. Ӑнланмасассӑн та шӑп талӑп ҫав пирӗн чунран юрӑ витӗр шӑранса тухакан чӗлхене вӗсем хаклама вӗренччӗр. Ҫапла витӗ? Раиса, эс асаннене манран лайӑхрах астӑватӑн, эс манран чылай аслӑрах, ҫавӑнпа та асанне ҫинчен каласа пар-ха. Вӑл тава тивӗҫлӗ колхозник пулнӑ. Шӑхач ялӗнчен ӑна 120 тенкӗ ылтӑн укҫапа хулӑм укҫу тӳлесе туяннӑ. Асатте ялан кулатчӗ, манӑн хаклӑ арӑм тетчӗ. Тӑратчӗ-тӑратчӗ те вара кулса калатчӗ. Ӑна 120 ылтӑн манит парса туяннӑ тесе. Вот ҫавӑн пек ӗҫчен пулнӑ, ӳркенмен, ӗҫчен йӑхран илнӗ. Манӑн асатте те Яковлев Егор Григорьевич. Ҫавӑн пекех Яковлева Мылова Анастасия Васильевна, унӑн мӑшӑрӗ пирӗн Альбинӑпа иксӗмӗрӗн асанне. Иккӗшӗ те вӗсем хамӑрӑн труд колхозӑн хастарӗсем, тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗсем пулнӑ. Асатте ВДНХна та кайма тивӗҫ пулнӑ. Асаннене те ярасшӑн пулнӑ, анчах вӑл ялтан ытлашши тухса курман та Улатӑра ҫитиччен ҫуран улаттӑмӑрччӗ тет вӑрман урлӑ. Унта Мускава кайма кӑштӑ шикленнӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ каласшӑн, пирӗн асаттесем, асаннесем питӗ ӗҫчен пулнӑ. Альбина тӗрӗс каларӗ, асанне вӑл аслӑ анне. Ман хамӑн та асанне ҫинчен, асатте ҫинчен ҫырнӑ сӑвӑсем чылай. Ятарласа «Асанне юмахӗ» ятлӑ пукане театрӗнче спектакль та лартнӑ. Санпа та пӗрле манӑн питӗ-питӗ пӗрер спектакль лартас килет. Ман сӑвӑлла ҫырнӑ пьесӑсем те пур. Манӑн юрӑсем кӑна мар. Ӗҫлемелле. Ӗҫлемелле, ӗҫлемелле. Хамӑр тӑвас ӗҫе пирӗнсӗр пуҫне никам та туса памасть. Альбина тӗрӗс каларӗ, Надежда Ивановна та эпир кунта пухӑннисем пурте тӗрӗс каларӑмӑр. Пирӗн ҫитес ӑру валли чӑваш пуян чӗлхине сыхласа хӑвармалла. Тӗлӗнсе каймалла чаплӑ юрӑсем вӗсен чунӗнче ӗмӗрлӗхе ҫутӑ хӗвел пек ҫутатса хӗвел шевлисем пек пурнӑҫ малашлӑхне утма вӑй-хал паччӑр. Ҫавӑн пек пулмалла, тӑрӑшмалла. Халӗ вара асаннесене аса илсе пурӑнакан асаннесем патне инҫе ҫула кӗскетсе ҫитсе ҫак илемлӗ юрра итлер-ха. Эпир сире юрататпӑр. Эпир яланах сирӗн валли ҫыратпӑр. Пирӗн юрӑсемпе эсир ҫӳл тӳпене вӗҫӗр, пирӗнпе пӗрле пулӑр. Асаннеҫӗм, асанне, юрататӑп эп сана. Асаннеҫӗм, асанне, ытала эс мана. Шуҫӑм сӑнлӑ асанне, мухтанатӑп эп санпа. Шӑпчӑк саслӑ асанне, савӑнтар та юрӑпа. Асаннеҫӗм, асанне, юрататӑп эп сана. пахчине. Татӑпӑр сар чечекне, пухӑпӑр ҫырлисене. Тутлӑ кукӑль пӗҫерер, йӑп тытса маслак сӗрле. Чӑваш юррине юрлар, кӗвӗ ҫеммипе ташлар. Асаннеҫӗм, асанне, юрататӑп эп сана. Асаннеҫӗм, асанне, юрататӑп, юрататӑп, юрататӑп эп сана. Асаннеҫӗм, асанне, ӗҫрен таврӑнӗ анне. Алӑка уҫӑ атте, аллинче хитре тетте. Шӑкӑл-шӑкӑл юптарса, куркана чей тултарса, кукӑльне часрах касар, юратулӑн хӑналар. Асаннеҫӗм, асанне, юрататӑп эп сана. Асаннеҫӗм, асанне, юрататӑп, юрататӑп, юрататӑп эп сана. Асаннеҫӗм, асанне, чӑвашла тек калаҫар, несӗлне асра тытса, атте-аннене савар, кӗреке умне ларар, йӑлана тытса пырар, ӗмӗр пӗрле пурӑнар, тӑвана сума савар. Асаннеҫӗм, асанне, юрататӑп эп сана. Асаннеҫӗм, асанне, юрататӑп, юрататӑп, юрататӑп эп сана. Асаннеҫӗм, асанне, юрататӑп эп сана. Асаннеҫӗм, асанне, юрататӑп, юрататӑп, юрататӑп эп сана. Юратнӑ кураканӑм, эсӗ Чӑваш Енӗн искусство ҫыннисем кӑларма куратӑн. Унӑн хуҫисем эпир пӗлекен, хисеплекен паллӑ композитор Анатолий Никитин тата Раҫҫей вӗренӗвӗн хисеплӗ ӗҫченӗ Эмине ячӗллӗ преми лауреачӗ Надежда Никитина. Кӑларӑма эпӗ Альбина Юрату сӑвӑҫ тата журналист ертсе пыратӑп. Пирӗн паян кӗрекен сумлӑ хӑни эсир пурте хисеплекен, юратакан, сума сӑвакан Раиса Сарпи сӑвӑҫ. Пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк халӑхӗсен Нежип Фазыл ячӗллӗ преми лауреачӗ тата Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Халӗ вара эпир тепӗр юрӑпа паллаштарасшӑн сана, юратнӑ кураканӑм. Унӑн ячӗ «Чӗнсем ташша». Ҫак сӑвӑ та ахаль ҫуралман. Ку сӑвва эпӗ ятарласа ҫамрӑксем валли ҫырнӑ. Мӗншӗн тесессӗн ташӑ вӑл кашни ҫын пурнӑҫӗнче питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Хускалмалла, ташламалла. Ташӑра эпир хамӑрӑн хусканусемсӗр пуҫне тата чунпа та киленетпӗр. Ҫакна Анатолий Никитич эсир туйрӑр пулмалла, ҫавӑнпа та кӗвви те питӗ савӑнӑҫлӑ пулса тухрӗ, хӗпӗртӳллӗ, ҫунатлӑ. Кӗввине малтан итлесессӗн, сӑмахӗсене итличчен, тӳрех темскерле ҫавӑн пек веҫ ташлас килсе кать, урасем хӑйсене хӑйсемех тӑпӑртатма пуҫлаҫҫӗ. Ҫавна эсир туйса ҫырнӑ пулмалла. Ҫавӑнпа та ҫак юрӑпа ҫывӑхрах паллаштарӑр-ха куракана. Вот мӗн шутлатӑр эсир? Ку юрӑ пирки ҫакна каласа хӑвармалла пуль. Халӗ пӗр концертсемпе ташласа вулатпӑр. Уйрӑмах хальхи ҫамрӑксем ют ҫӗршыв юррисемпе ташлама тытӑнчӗҫ. Ҫав мана кӑштах пӑртак кӳрентерчӗ паллах. Вара пӗррехинче Надьӑпа калаҫрӑмӑр та, мӗнле капла тетпӗр, хамӑр чӑваш хӗрӗсем, каччисем ют ҫӗршыв юррисемпе ташлаҫ тетпӗр ӗнтӗ. Сирӗн сӑвӑсене вуласа тухнӑ хыҫҫӑн ҫак юрра вара хамӑр чӑваш каччисемпе хӗрсем валли ҫырас терӗмӗр. Халь Маринӑпа Катя юрлаҫ ку юрра. Надежда перекрестсе карӗ. Ҫамрӑксен вӗсен Альбина хӑйсен тӗнчи вӗт-ха. Пурнӑҫ шайӗпе танӑ утса пынӑ май пирӗн ҫамрӑксем те улшӑнса пыраҫҫӗ. Ытларах ӗлӗк халӑх ташшипе ташланӑ пулсан халӗ ташӑ каҫӗсем пулаҫҫӗ вӗт-ха. Йӗркелеҫҫӗ, ҫамрӑксем ҫанта питӗ хаваслансах ҫӳреҫҫӗ. Анатолий тӗрӗсех каларӗ, пирӗн ют ҫӗршыв кӗввисемпе мар, хамӑр чӑваш кӗввисемпе те хамӑр ҫамрӑксене ташлаттарас килет, хамӑр чӑваш пулнине мантарас килмест вӗсене. Вӗсем яланах асра тытчӑр хамӑр чӑваш пулнине. Пирӗн хамӑрӑн та вӗт-ха чӑваш ҫӗршывӗ ташӑ-кӗвӗпе, ҫемӗсемпе пуян ҫамрӑксене валли ташӑ каҫӗнче юрламалли юрӑ пултӑр тесе шутларӑмӑр ҫак кӗвӗпе ҫамрӑксен хаваслансах ташламалла та пултӑрччӗ терӗмӗр. Ҫакӑн пек хальхи темӑпа ҫыхӑннӑ юрӑ пулса тухрӗ. Чӗнсем ташша ташӑ каҫӗ валли ҫырнӑ юрӑ. Эсир ҫак юрра сцена ҫинче шӑрантарнӑ чух Мана мӗн тӗлӗнтерет, залра ларакан ҫынсем чӑтаймаҫҫӗ, сиксе тӑраҫҫӗ те ҫав ретсем хушшинчен тухса ташлама пуҫлаҫҫӗ. Вот Анатолий Никитич, мӗнле-ха эсир ҫавӑн пек кӗввине майлаштарма пултарнӑ? Ҫамрӑксем анчах мар, ваттисем те чӑтаймаҫҫӗ, вӗсем те хускалма пуҫлаҫҫӗ. Пире савӑнтарать ку. Ҫамрӑксем те ташлани, аслӑраххисем те тухса ташлани. Пирӗн тӗллев композиторсен Халӑх валли ҫыратпӑр эпир. Халӑх юрлатӑр, халӑх ташлатӑр тетпӗр ӗнтӗ. Ҫамрӑксен теми тесе ахаль каламарӑм-ха. Кунта воспитани теми те тӗп вырӑнта тӑрать ҫак ташӑра. Чӑвашсем эпир, чӑваш хӗрӗсем уйрӑмах сӑпайлӑ пулнӑ вӗт-ха. Ҫак сӑвӑра та Альбина эс тӗрӗс туртса кӑларнӑ. Чӗнсем ташша тет, хӗр ачи хӑй каччӑ ҫумне ҫыпҫӑнмасть вӗт-ха. Тем чул каччӑна килӗштерет пулсассӑн та юнашар ташлать унпа. Анчах та вӑл хӑйӗн туйӑмӗпе, куҫӗпе, сӑн-сӑпачӗпе ӑна вӑрттӑн систерет пуль. Анчах хӑй ҫыпҫӑнмасть каччӑ ҫумне. Вӑл каччине калать, куртӑрччӗ ман юратӑва, систерччӗ вӑл ҫак туйӑма тет. Сӑпайлӑ пулмалла пирӗн чӑвашсен. Тӗрӗсех калатӑр Надежда Ивановна. Чӑваш хӗрӗсем вӗсем мӗн авалтан шалти сӑпайлӑхпа, вӑтанчӑклӑхпа палӑрса тӑнӑ. Ҫавӑнпа та ытти халӑхсем те чӑваш хӗрӗ-хӗрарӑмне шӑп та лӑп ҫавӑншӑн килӗштереҫҫӗ, ҫавӑншӑн хисеплеҫҫӗ те. Енчен те паян та эпир ҫав сӑпайлӑха хамӑр хӗрачасенче, хӗрсенче упраса хӑварайсассӑн пирӗн пуласлӑх та таса та ҫутӑ пулать. Пирӗн хӗрсен, ман шутпа, Ҫав тӗнче шайне тухнӑҫем хамӑрӑн ят-сума ҫӗре ӳкермелле мар. Чӑваш хӗрӗн сӑпайлӑхне ҫӗтермелле мар. Пирӗн вӗт-ха хамӑрӑн хӗрсемпе мухтанса пуласлӑхра таса, пултаруллӑ, йӗркеллӗ ӑру хӑвармалла. Ҫапла сӑпайлӑх вӑл мӗскӗнлӗх мар, Альбина. Сӑпайлӑх вӑл пирӗн чӑваш сӑпайлӑхӗ вӑл илемлӗх. Пирӗн таса чунлӑ, илемлӗ пулмалла. Килӗшетӗп сирӗнпе. Кун пирки хӗрсем мӗн шутлаҫҫӗ-ши? Кунта пирӗн хӗрсем пӗринчен тепри чипер. Пирӗн хушӑмӑрта пан ҫӗнӗ ҫын пур, Оля. Чӗнсем ташша юрӑ сан чунра мӗнле туйӑмсем ҫуратать? Чӗнсем ташша юрӑ хам юрламас пулсан та, итлеп пулсан та манӑн ташлас килет, юрлас килет, савӑнас килет, пуринпе те пӗрле пулас килет. Чӑваш ташшине, чӑваш юррине хисеплесе хусканас килет. Денис, Дима, эсир те ташша ҫӳреме юрататӑр. Чӗнсем ташша юрӑпа ташлатӑр-и? Ташланӑ, ташлатпӑр. Хамра савӑнтаратпӑр, хавхалантаратпӑр. Каччӑсем ташӑ каҫӗсене ҫӳреме юратаҫҫӗ вӗсем. Ташӑ каҫӗсенчен те вӗсем хӑйсене валли ытларах хӗр суйлаҫҫӗ. Ҫамрӑк чухне анчах пӗрремӗш туйӑмсем ҫурӑлсассӑн, калама вӑтанаҫ пулсассӑн, ташӑ каҫӗсене пырсассӑн хӗр хӑйне мӗнле тыткалани вӗсене интересленет пуль тесе шутлатӑп. Ташӑ каҫӗнче хӗр суйлаҫҫӗ вӗсем. А тӗрӗсех, енчен те ӗлӗк пирӗн асатте-асаннесем, кукаҫи-кукамайсем хӑйсем валли мӑшӑр улахра суйланӑ пулсассӑн, паян вӗт-ха улахсем ҫук тесен те тӗрӗс пулать пулӗ. Ҫавӑнпа та каччӑсен хӗрсен ӑҫта каймалла? Вӗсем паян ташлама ҫӳреҫҫӗ. Ташша ҫӳренӗ чухне вӗсем ытти каччӑсемпе хӗрсем хушшинче хӑйсем валли мӑшӑр та тупма пултараҫҫӗ. Хускану урлӑ, калаҫу урлӑ. Дима, килӗшетӗн-и пирӗнпе? Паллах, килӗшетӗп. Асаннесем, аннесем каласа панӑ тӑрӑх, малтан ташӑ картисем пулнӑ. Халь ӗнтӗ кӑштах улшӑнса пырать 21-мӗш ӗмӗр пулнипе. Техника вӑйланса пынипе тата? Техника вӑйланса пынипе те пуль. Дискотекисем те тӑваҫҫӗ хальхи чӑваш юррисемпе. Чӑваш ташшин каҫӗсене ирттерме пуҫлани вӑл калама ҫук питӗ. лайӑх япала. Мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑксем ҫавӑнта пухӑнса пӗр-пӗринпе паллашаҫҫӗ анчах мар, вӗсем чунпа та киленеҫҫӗ. Кайран ҫав ҫыхӑнусем малалла та тӑсӑлаҫҫӗ. Ҫавӑнта ташӑ каҫӗсенче паллашнӑ ҫамрӑксем, тен, вӗсем мӑшӑр тупмасассӑн та тепӗр чухне чылайлӑха тус та пулма пултараҫҫӗ. Коля, сана аса илтӗмӗр паян. Эсӗ Янташ ушкӑнри чи хастар каччӑ иккенне те пӗлтӗмӗр. Ташӑ каҫӗсене хӑвпа пӗрле пурне те ертсе ҫӳретӗн иккен-ха. Мӗншӗн килӗштеретӗн ташӑ каҫӗсене? Мӗншӗн тесен ташӑ каҫӗнче хӑвна ирӗклӗх туятӑн. Пӗр-пӗрне калаҫма, кулма, савӑнма, пӗр шухӑшсене, ҫӗнӗ шухӑшсене манатӑн та каҫпа савӑнса ӗҫлеме вӑй-хат парать тесе шутлап эпӗ. Халӗ вара пурте пӗрле ташӑ каҫӗнче пулар. Каҫ чаршав карсассӑн таврана, Ҫамрӑксем тухсассӑн вӑйӑна. Эп васкатӑп дискотекӑна, Тӗл пулас тесе унта сана. Чӗнсем ташша эс мана, Ташлас килет ман санпа, Чунӑм савни эс кӑна, юратап сана. Чӗнсем ташша эс мана, Ташлас килет ман санпа, Чунӑм савни эс кӑна, юратап сана. Кӗвӗ-ҫемӗ янӑрать хитре, Йӑлтӑр кулӑ ҫамрӑк сӑн-питре. Яштака хӗрсем сан ҫумӑрта, Хӗм-шевле ҫиҫет сан куҫунта. Чӗнсем ташша эс мана, Ташлас килет ман санпа, Чунӑм савни эс кӑна, юратап сана. Чӗнсем ташша эс мана, Ташлас килет ман санпа, Чунӑм савни эс кӑна, юратап сана. Пӗр хӗрпе ташланӑ степпинпе, Сан ҫине пӑхатӑп ӗмӗтпе. Ахӑҫан-ши асӑрхан мана, Парнелетӗн ӑшӑ куллуна. Чӗнсем ташша эс мана, Ташлас килет ман санпа, Чунӑм савни эс кӑна, юратап сана. Чӗнсем ташша эс мана, Ташлас килет ман санпа, Чунӑм савни эс кӑна, юратап сана. Ҫепӗҫ юрӑ кӗвӗ умӗнче, Пӗтӗм дискотека умӗнче. Юратуллӑ сан ыйтам унта, Ман ташласчӗ санпала кунта. Чӗнсем ташша эс мана, Ташлас килет ман санпа, Чунӑм савни эс кӑна, юратап сана. Чӗнсем ташша эс мана, Ташлас килет ман санпа, Чунӑм савни эс кӑна, юратап сана. Чӗнсем ташша эс мана, ташлас килет ман санпа, Чунӑм савни эс кӑна, юратап сана. Чӗнсем ташша эс мана, ташлас килет ман санпа, Чунӑм савни эс кӑна, юратап сана, юратап сана. Юратнӑ кураканӑм, эпӗ Анатолипе Надежда Никитинсен ҫемйин чи ҫывӑх тусӗсенчен пӗри пулса тӑтӑм тесен те суя мар. Яланах тӗл пулатпӑр, курнӑҫатпӑр, пӗр сӗтел хушшинче ларса чей ӗҫетпӗр, хӑналанатпӑр. Уйрӑмах мана Надежда Ивановнӑн тараватлӑхӗ, вашаватлӑхӗ килӗшет. Вӑл кукӑль пӗҫерес тенипе те ӑста. Чейне вара пылпа хатӗрлесе парать те чӗлхе ҫӗтсе манни анчах. Ҫавӑнпа та эпир сӗтел хушшинче ларнӑ чухне темӗн ҫинчен те калаҫатпӑр. Пӗррехинче Надежда Ивановна мана ҫапларах калать. Анатолин тет, ҫӗнӗ кӗвӗ пур. Ӑна вӑл туса ҫитермен-ха, анчах та туса ҫитерсессӗн питӗ хӑйне евӗрлӗ илемлӗ кӗвӗ пулмалла. Шел пулин те, сӑмахсем ҫуккӑ. Эпир шутларӑмӑр-шутларӑмӑр та, Альбина Шӑпталӑп, эсӗ ҫак сӑмахсене пире ҫырса пама пултаратӑн пуль терӗ. Эпӗ турткалашса тӑмарӑм, килӗшрӗм. Вара эпир Надежда Ивановнӑпа ҫак пулас юррӑн сӑмахӗсене пӗрле шутлама пуҫларӑмӑр. Мӗн ҫинчен ҫырмалла, мӗнлерех тема уҫса памалла, мӗнлерех сӑнарсем кирлӗ унта. Мана хӑйӗн шухӑшне пӗлтернӗ хыҫҫӑн эпӗ килте пӗр пушӑ вӑхӑт тупса ҫак сӑвва пӗтӗмпех калӑпласа ҫитертӗм те тепӗр ҫитес вӑхӑтра ҫак илемлӗ мӑшӑрпа тӗл пултӑм. Тӗл пулсассӑн вара эпир ӑна кӗвӗ ҫине хывса юрласа пӑхрӑмӑр. Аса илер-ха ҫавна, Анатолий Никитич. Кашни концертӑн ун пуҫламӑшӗ пулмалла, и вӗҫӗ пулмалла. Ну, вӗҫӗ, паллах, унта питӗ сумлӑ пулмалла. Халӑхра асӑмра юлмалла ҫав. Пӗтӗмлетӳ юрри пулмалла. Вот ҫавӑн пирки шухӑшларӑмӑр пӗррехинче Надежда Ивановна иксӗмӗр Адыгайсем пек юрӑ ҫыратпӑр терӗм. Пирӗн концертсенче, паллах, ун пек юрӑсем пулса, но анчах та татах та вӑйлӑраххи юрӑ пулмалла терӗм. Хӗрӳлереххи. Хӗрӳлереххи. Килне кайнӑ чухне чуна тухса кайтӑр залран. Тата килесшӗн пултӑр сирӗн концерта. Юрласа каймалла ҫак юрӑ хыҫҫӑн. Мӗне лайӑх туйӑмсемпеле киле каймалла. Халӑх юрлатӑр ӗнтӗ ҫак юра. Вот ҫав пек тӗллев пулса пирӗн. Тӗрӗсех концерт курма килекенӗн вӗт-ха киле кайнӑ чухне хӑпартланса кас килет, тепӗр кунхине ӗҫе тухас килтӗр унӑн. Тата та пысӑк сумлӑ ӗҫсем тутӑр вӑл. Эпир вӗт-ха сӑвӑҫсемпе композиторсем шӑп та лӑп халӑх чунне илемлетес тесе, сапӑрлатас тесе, хӳхӗмлетес тесе ҫыратпӑр-ха хамӑрӑн хайлавсене. Килӗшетӗр пуль, Надежда Ивановна? Ҫапла килӗшетпӗр. Ку юрӑ эсир каларӑр ӗнтӗ, Анатолийпе иксӗмӗре пӗр шутларӑмӑр та халӑхӑн кӑмӑлне тивӗҫтермелли юрӑ пултӑр тесе ҫырас терӗмӗр ҫакна. Пӗр кунпа пурӑнмалла мар вӗт-ха. Эпир чӑвашсем ыранччен те пӗр уйрӑлнӑ чухне питӗ кӑмӑллӑ тӗлпулусем хыҫҫӑн ыранччен тӑвансем ыранччен тепре тӗл пуличчен тесе калатпӑр вӗт-ха. Пирӗн хамӑрӑн юратнӑ кураканпа тепре тӗл пуличчен тесе сыв пулашмалла. Ҫак сӑмахсем пире тыткӑна илчӗҫ. Ҫак сӑмахсем пирки эпир ӗҫлерӗмӗр, лартӑмӑр Альбина сирӗнпе. Кашни сӑмаххине тараса ҫинче виҫнӗ пекех виҫсе пӑхса хӑш вырӑна мӗн лартмаллине туса ҫитертӗм те юрри лайӑх пулчӗ. Тепре тӗл пуличчен тесе эпир яланах хамӑр куракансемпе сыв пуллашатпӑр. Пирӗн концертсене вӗсем татах та ҫӳреччӗр тесе, пирӗн концерт асӑмра яланах юлтӑр тесе пирӗн юрӑсем халӑх валли пулччӑр тетпӗр, халӑхра юлччӑр тетпӗр. Кураканпа татах та татах пирӗн тӗл пулас килет. Ҫак тӗллевпе ҫыртӑмӑр эпир ҫак юрра. Ҫак юрӑ вӑл питӗ кирлӗ. Кашни концертрах эсир куракана ыранччен тесе ӑсатса яратӑр. Тухса каякан Сирӗн пата татах килесшӗн, татах сирӗнпе пӗрле пуласшӑн. Анатолий Никитин тепӗр концертра пире еплерех илемлӗ юрӑсемпе савӑнтарӗ-ха тесе ҫунтатланса тухса кайрӗ залран. Юррӑн вӑйӗ пурах, чӑнах та. Концерт вӗҫленсессӗн чи малтан куракан патне хам тухатӑп. Мӗнле кӑмӑлпа каять-ха пирӗн куракан тесе. Пурте йӑл кулса пире пирпе сыв пулашаҫҫӗ. Тепре тӗл пуличчен тесе тухса каяҫҫӗ. Ыранччен тепре тӗл пуличчен Анатолий Никитич тепӗр чухне ҫулла юрлатпӑр пулсассӑн кӗркунне тепре тӗл пуличчен тесе хушса хӑварать. Кӗркунне юрлатпӑр пулсассӑн та ҫуркунне тепре тӗл пуличчен тесе юрласа хӑварать. Халӑхсем чӑнах та кӗтеҫҫӗ. Юратнӑ кураканӑм, халӗ вара эпир пурте пӗрле тепӗр хут савӑнса, чунпа хӑватланса, пӗр-пӗрне ырӑ сунса, телей сунса, юрату сунса тепре тӗл пуличчен юрра итлетпӗр. Пурӑнма ҫӗр ҫинче пит аван, лайӑх тус-тӑванран та таван. Пӗр-пӗрне чӗререн ыр сунса, Ай юрлар-и пурте савӑнса. Ыранччен, тусӑмсем, ыранччен, Савӑнтӑмӑр кӑмӑл туличчен. Ыранччен, тусӑмсем, ыранччен, Сирӗнпе тепре тӗл пуличчен. Ыранччен, тусӑмсем, ыранччен, савӑнтӑмӑр кӑмӑл туличчен. Ыранччен, тусӑмсем, ыранччен, сирӗнпе тепре те пуличчен. Пурте килнӗ кунта савӑнма, шӑкӑл-шӑкӑл чунтан калаҫма. Чӗресен алӑкне яр уҫма, ырӑпа чунсене тултарма. Ыранччен, тусӑмсем, ыранччен, савӑнтӑмӑр кӑмӑл туличчен. Ыранччен, тусӑмсем, ыранччен, сирӗнпе тепре тӗл пуличчен. Ыранччен, тусӑмсем, ыранччен, савӑнтӑмӑр кӑмӑл туличчен. Ыранччен, тусӑмсем, ыранччен, сирӗнпе тепре тӗл пуличчен. Чӗнтерей туссемпе тӗл пулни, кӑмӑла ирӗке вӗҫтерни, лайӑх пурнӑҫ сунса пӗр-пӗрне. Ай юрлар-и туслӑх юррине, ыранччен, тусӑмсем, ыранччен, савӑнтӑмӑр кӑмӑл туличчен. Ыранччен, тусӑмсем, ыранччен, сирӗнпе тепре тӗл пуличчен. Ыранччен, тусӑмсем, ыранччен, савӑнтӑмӑр кӑмӑл туличчен. Ыранччен, тусӑмсем, ыранччен, сирӗнпе тепре тӗл пуличчен. Ыранччен, тусӑмсем, ыранччен, савӑнтӑмӑр кӑмӑл туличчен. Ыранччен, тусӑмсем, ыранччен, сирӗнпе тепре тӗл пуличчен. Ыранччен, тусӑмсем, ыранччен, савӑнтӑмӑр кӑмӑл туличчен. Ыранччен, тусӑмсем, ыранччен, сирӗнпе тепре тӗл пуличчен. Сирӗнпе тепре тӗл пуличчен. Ыранччен, тусӑмсем, ыранччен, савӑнтӑмӑр кӑмӑл туличчен. Ыранччен, тусӑмсем, ыранччен, сирӗнпе тепре тӗл пуличчен. Ыранччен, тусӑмсем, ыранччен, савӑнтӑмӑр кӑмӑл туличчен. Ыранччен, тусӑмсем, ыранччен, сирӗнпе тепре тӗл пуличчен. Сирӗнпе тепре тӗл пуличчен. Юратнӑ кураканӑм, ерипен пирӗн паянхи тӗлпулу вӗҫленсе пырать. Калаҫӑва вӗҫличчен эпӗ пирӗн сумлӑ хӑнана Раиса Сарпине сӑмах парасшӑн. Паянхи тӗлпулура Раиса Васильевна эсӗ мӗнпе савӑнтӑн, мӗнлерех кӑмӑлпа тухса каятӑн, чӑваш ачисемшӗн, чӑваш ҫамрӑкӗсемшӗн, чӑваш ваттисемшӗн тата чӑваш ҫӗршывӗшӗн тата мӗнлерех сумлӑ ӗҫсем тӑвас хавхалану ҫуралчӗ паян ҫак кӗрекере санӑн? Питӗ пысӑк тав сире. Ҫакӑн пек тӗлӗнсе каймалла тӗлпулу мана чӗннӗшӗн. Эпӗ халӗ ҫывӑхран тата куҫран куҫа пӑхса лартӑм. Санӑн маттур юрӑҫусене, янташ ушкӑна, ҫавӑн пекех тата аванрах, чунтан-чӗререн куҫран пӑхса Надежда Ивановнӑн кӑмӑлӗсене пӗлтӗм. Чӗрене илтӗм, пӗлтӗм. Санпа калаҫса ларса, сан ҫумра, санӑн аурӑра хӑват илсе тата маттурланса лартӑм. Эпир Турӑ ачисем, пире Турӑ ҫӗр ҫине искусствӑна юратма, тӑван халӑха юратма, ҫӗнӗ сӑвӑ-юрӑ ҫуратма ҫуратса янӑ. Ҫак тивӗҫе ҫӳлте тытасчӗ. Пӗрле тӑрӑшса, ӗҫлесе тӑван халӑха ҫине-ҫинех лайӑхран та лайӑх юрӑсем парнелесчӗ. Эпир ҫырни вӑл халӑх чунӗ патне пытӑрччӗ, халӑха тата хавхаланса ӗҫлеме, пурӑнма вӑй-хал патӑрччӗ. Вот ҫак шухӑшсемпе эпӗ паян тулса, чунпа пуянланса лартӑм. Тепӗр хут пурне те питӗ пысӑк тав. Пӗрле тӑрӑшса ӗҫлер тӑван халӑхшӑн уйрӑмах сире, Никитинсене питӗ пысӑк тав. Эп малашне сирӗнпе ӗҫлеме чунтан-чӗререн хастаррӑн ал тытсах килӗшетӗп. Ҫирӗппӗн. Ҫирӗппӗн. Ҫапла. Ҫапла. Надежда Ивановна эпӗр те ҫапла ал тытсах пӗтӗм халӑх умӗнче чӑваш халӑхне ӗмӗрне те кӳрентермӗпӗр, лайӑх юрӑ-сӑвӑпа савӑнтарӑпӑр тесе сӑмах паратпӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Эпӗ те ӗнтӗ паян сирӗн хӑна пултӑм, ертӳҫӗ анчах мар. Ҫавна май Надежда Ивановна, Анатолий Никитич, эпӗ те сире паян чун-чӗререн шӑранса тухакан чи ытарлӑ, чи ҫепӗҫ, чи сапӑр тав сӑмахӗсене каласшӑн. Малашне те пӗрле ӗҫлесчӗ. Сирӗн пурнӑҫра юрату ҫӑлкуҫӗ нихҫан та ан иксӗлтӗр. Сирӗн пуҫ тӳпинче яланах юрату хӗвелӗ йӑлтӑртатса ҫутатса тӑтӑр. Чӑваш халӑхне юрӑхлӑ юрӑсем малашне те ҫырмалла пултӑр. Сирӗн ятӑр-сумӑр чӑвашра анчах мар тӗнчипех сарӑлтӑр. Эпӗ пӗр чӑнлӑха ҫеҫ пӗлетӗп. Ют ҫӗршыва тухса ҫӳресессӗн яланах халӑха пултарулӑх ҫыннисем урлӑ хаклаҫҫӗ. Енчен те ҫав халӑхӑн хӑйӗн композиторӗ пур пулсассӑн, хӑйӗн сӑвӑҫи пур пулсассӑн, хӑйӗн ӳнерҫи пур пулсассӑн, хӑйӗн ӑста купӑсҫи пур пулсассӑн, ҫав халӑха Сирӗн ятӑр ытти халӑхсем хушшинче анлӑ сарӑлтӑр. Сирӗн юрӑсене интернет урлӑ та, ют ҫӗршыва тухса ҫӳрекен янташ ушкӑн та питӗ уҫӑмлӑн тата анлӑн сартӑр. Ҫак сӑмахсемпе манӑн паянхи кӑларӑма вӗҫлес килет. Тепӗр хут сана аса илтеретӗп. Паян эсӗ пирӗнпе пӗрле пултӑн. Чӑваш Енӗн искусство ҫыннисем кӑларӑма пирӗнпе савӑнсах куртӑн. Эпир сана юратнине эсӗ чун-чӗрепе туйса илтӗн. Хӑть ӑҫта кайсан та, хуть хӑш ҫӗршывра пулсан та, хӑть кампа калаҫсан та, яланах сан чӗрӳнтен чӑвашлӑх туйӑмӗ юхан шыв пек шӑнкӑртатса тухтӑр. Санри чӑвашлӑх туйӑмӗ сана ҫӳл тӳпене ҫӗклетӗр, сана хӑвӑн халӑхупа мухтанма, савӑнма пулӑштӑр. Эпир вара ҫакӑнта ларакан кӗрекене пухӑннӑ композиторсем тата сӑвӑҫсем сана валли малашне те илемлӗ юрӑсем ҫырасса шантарсах калатпӑр. Яланах пирӗнпе пӗрле пул, чӑваш пулма ан вӑтан. Чӑвашӑн илемлӗ те ҫепӗҫ чӗлхипе тӗнче илтмелле калаҫ, юрла. Халь вара пин калаҫу вӗҫленес умӗн эпир яланах Раиса Васильевна ҫамрӑк сӑмахсем калатпӑр. Эпир сирӗнпе сывпуллашмастпӑр, эпир сире калатпӑр, тепре тӗл пуличчен, туссем!